Muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo cabo-verdiano pa entra es live li. Pa tudo alguém entra es live li pa bem compartilha porque Nuias Silva é orquestrador di tudo kel furacão ki sta dentro di PAICV. Tudu algen ben intende es furakon dentru di PAICV li, na undi ki é orijen des furakon. Nton, kabuverdianus interu i sinpatizantis, ka di PAICV, di Francisco, ki sa spera pa el ganha PAICV pa bira sinpatizanti di PAICV. PAICV ka ten sinpatizantis. Nton, tudu kabuverdianu ki ta apoia Francisco, nos prubléma é Nuias Silva. Nhos konpartilha i tanbe PAICV é un partidu xeiu di korupson. Prova dja da i PAICV dja binha desdi 2011 ku José Maria Neves inpenadu kabesa baxu. Pur is ki Janira Ofer Amada es me ki da Janira na txon. Ma nhos konpartilha live porque live oji é karagadu di informason spiritual i tanbê ekipa di Francisco nega obi ku voz di povu. Tudu es prubléma li deveria serba rezolvidu na kantu fazedu kel Asosiason Nasional Munisipal di Kabu Verdi, ki Nuias arkiteta orkestra mais uma vez un kandidatu di PAICV pa ba fika ku aliansa, ku parseria, pa ba faze kontratu, pa ba faze koligason ku kandidata Carla Santos do MPD, ke kon Ulisses Correia Silva pa konkore kontra reprezentanti di PAICV na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi, ke Isaías i tanben Clara Marques. Nton PAICV, djentis, nhos ben pripara pamodi live é karagadu li, ok? Nhos ba ta konpartilha, N ben konpartilha live. Nu ta ben intendi tanben. Dja N flaba nhos ki PAICV ka tene kondisons pa ileison dia 30. N pidiba pa Francisco i ekipa di Francisco pa fazeba kon ki serba suspensu purke modi ki un partidu na un ileison xeiu kurupson na kaderneta, na, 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 na listas di, di kandidatu, na rinka algen di. Gentis, N sa ben kumesa live, N ka sa ben papia inda nau. N sa ben mostra go tudu keli é Nuias Silva ki tene kel tudu prublema li. Nuias Silva nes mumentu faze mas mal di ki tudu pulitiku dentru di PAICV, ki ti algen ki é ka PAICV, otu sa ku dor di kabesa, otu sa toma midikamentu, otu ka sa durmi. Otu dja dizuspera, otu ta txoma na tilifoni ku spiritu baxu, otu stresadu i tanben dentru di PAICV e poi familia ku familia ka ta papia, kamarada ku kamarada bira inimigu ku inimigu. Nuias Silva dja fazi kuza keli go, keli nen Ze Maria Neves, nen Filu. Nen Cristina, ninhun des ka faze kela. Purke Nuias Silva e fla ki el e mininu di José Maria Neves. El e frutu, sima es ta fla, frutu di un arvri E é más di ki kel arvi, purki na kel un frutu ten un simenti ki ten milharis di pé di arvi floresta dentu del. Nuia Silva ki tene PAICV nes tudu prublema e kaba goi se djuntu ku Ulisses Correia Silva, di kel-li go nunka nu odjaba na nos vida, djuntu ku algen di mpd. Ma nuias go. Gentis, nhu para nhu kumesa live. Nhos kompartilha, nhos kompartilha gentis, N ben kompartilha live pamodi di keli nunka nu odjaba na Kabu Verdi. Gentis, di keli nunka nu odjaba na Kabu Verdi. Di kel ki sta li, di keli, keli ta fika na stória. Ma ten un kiston li si mi. N kre pa nuias odja live li. Bu sa ta koba bu propi sentensa. Nuias dja koba se tentensa. Nuias dja sta na porta di rua. Rui Semedo, tudu kel ekipa, djentis, es, aes es sina, es es morde iska dja es pega anzol. Dja nhos sta mordedu dje. Li é sô rua ki ta inkontra nhos. Nhos pripara. Gentis, live oji é duru. Tudu algen di PAICV pa konpartilha. Nhos ba ta konpartilha live. Pa tudu mundu konpartilha live, ok? Ma nhos ka obi ku mi. Es, ses ladu, algen di Nuias ki fla pamodi Alex ta dizuni PAICV. Gosi tudu algen ta dan razon. Gentis, gosi tudu mundu ta dan razon, ka sin? Gosi tudu mundu ta dan razon. Kel-li go ki é xuxadera propi. Dja nhos ba ta konpartilha, pamodi N fla nhos live é, é karagadu. Kenha ki ka po, kenha ki ka ta aguenta live, sai di live. Purki objetivu é ka txitxaru, objetivu é tubaron ki nu tene dentru di PAICV. Nu tene tubaron, nu tene orka, nu tene baleia, nu tene. Mi N ka sta ben priokupa ku kes algen ki ta apoia kandidatu, nau. Prublema di tudu es prublema li é Nuias Silva. Tanbe el é primu di Ulisses, se nomi é Silva. Nton, djentis, ka ten kau di bai. Ka ten kau di bai li. E tudu tanbe Julion Correia Varela, el tanbe é primu di Ulisses. Tudu na Correia, tudu na Silva. Djentis, nu ata bai. Nu ata bai, nu ben kumesa live. Pamodi nsa so ta konpartilha live manenti pa tudu algen konpartilha, nhos konpartilha purki nsa ta ben fala ku nhos muitu inpurtanti es prublema purki txeu algen di PICB fla-m Alex ami N dizuspera mi N kre larga PICB N fla ko larga nau Djentis ke u ki sta kontise na PICB é midjor koiza ki podia kontiseba Francisco dja ganha ileison. Kel-li é midjór koiza ki sta ta kontise. Kel-li ki é mudansa. Tudu algen di Francisco, nho nho sta dizusperadu. Ami N pidiba es suspenson. Ami antis di es da suspenson, ami N pidiba suspenson. Pur isu ki ami N sta kontenti. Ami N sta kontenti ku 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 suspenson pamodi ami N odja futuru, ami N sibi kuzê ki sta ta ben. Ami N odja Francisco ta ganha. Abo é kel-li ki N mesteba. Nhos obi li, djentis, xa-m mostra nhos kuzê ki kontise li, pa nhos pode intende. Eli, nen Rosário Luz ka odja kel-li. Kel-li é analista. Ael é analiza kandidatus. Ma e ka odja situason di PAICV. E ka odja ilegalidadi dentru di PAICV. E ka odja fraudi dentru di PAICV. E ka odja korupson dentru di PAICV. E ka odja ditadura dentru di PAICV. E ka odja konpra di konsiensia dentru di PAICV. E ka odja militanti ta mata konpanheru dentru di PAICV. E ka odja familia ta dividi di familia di Kabu Verdi. Analistas pulitiku ka analiza ki nhos modi pamodi kel-li é spiritual. Bu pode ba skola, bu studa, bu ten tudu konhisimentu. Ami N ka sta kontra Rosário. Mi N ka sta kontra el, no. Mi N ta apoia-l na tudu kuza. Ma na spiritualidadi, txeu algen ta fla si, na bo, kuzê ku ta ntende? Li é ka pulítika, no. Li é spiritual. Li é Spiritu Santu ki ta da-m direson pa N papia. Ami N ta papia baziadu na spiritualidadi. Ami N ka ta papia dogmátiku ô sientifikamenti, no. N ta fala spiritualidadi, kel ki nen siensia ka ta difini. Ok, djentis, nhos ba ta, nhos ba ta konpartilha. Nu ben odja es live li porque es live li oji ta da ku papia. Gente, es live li oji ta da ku papia. Pamodi ekipa di Francisco nega obi, ekipa di Francisco nega obi ku mi. Nhos nega obi ku mi. Nhos nega obi ku mi. Agora, gente, nu ta kontinua, nu, nu ka sa ta para não. Para N djobe si tudu dja sta Xa-m odja kel-li Falta-m kel I love N sa ta manda kel-li pa Nuias ba odja na kel pájina Pamodi óki N ta post N ta oia Nuias ta odja nha publikason Ami N ta faze nha publikason konsienti Pamodi es sa ta odja es Es sa ta odja nhas publikason, es sa ta odja nha live. Gentis, nhos sta priparadu pa live? Si nhos sta priparadu pa live, tudu algen da un dedu pa altura pa nu kumesa. Tudu algen, si sta priparadu pa live, da un dedu pa altura nu kumesa live. Tudu algen, si sta priparadu pa da un dedu pa altura pa nu kumesa live. Tudu algen ki sta li nes live pa da dedu pa altura pa nu kumesa live. N ta pidi mas un bes tudu algen ki sta li na na nha pajina pa da un dedu pa altura pa nu pudi kumesa live. Para di manda un gaju purki N tinha un live ku el. Oji N ten un live tanben. ki é ku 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 un algen ka sa ta fla se nomi inda, xa mandal so mensaja pa pripara pa live ki nu ten dispos, purki i nhos spera atenson, dja N sa so na koizas di ileison, odja guarda N ka ka bu poi nada, seria. Nau, gosi li N sa ben kumesa live. Gentis, nhos sta priparadu? Nhos sta priparadu, gentis? Nhos sta priparadu? Nhos fla si nhos sta priparadu pa N odja li si tudu algen sta priparadu da dedu pa altura pa pô-l azul. Nu pô-l azul pa nu pode papia. Tudu algen ki sta li pa pô-l azul pa nu pode papia. Tudu mundu, tudu mundu. Primeru di tudu, N ta agradese kada un di nhos ki ta kridita na Vós di Povu. Primeru di tudu, N ta agradese kada un di nhos ki é fiel a es kanal. Primeru di tudu, tanbe N ta agradese nhos pa nhos ki senpri nhos ta sta li ma nhos ta konpartilha live pa otus algen i tanbe nhos ta ten informason di Kabu Verdi purki sistema di Kabu Verdi ka ta pasa nhos informason i kes otus podcast ki ta izisti es ka sa ta alimenta nhos kel alimentason spiritual es ta da nhos matéria ami N ta da nhos pa nhos inkontra nhos pesoa. É ka kiston pamodi nha kanal é mas midjor ki di ses. Nu ten produtu diferenti. Tudu nhos li ten valor. Tudu nhos li, nhos opinion é inpurtanti. Nhos kumentariu, nhos like, tudu algen li, li ka ten mas intilijenti, ka ten intelektual li. Li é kanal di voz di povu, é kanal di povu. Nton komu povu ki é Kabu Verdi, nton li bu ta xinti liberdadi, bu ta xinti konfiansa i bu ta, bu ta, li é ka nuvela, li é ka filmi, li ningen ka sa djobi puzison. Li nu sa ta fala kel ki é koitadu pa ten un kumida pa vida midjora, pa imigranti ten investimentu, pa koiza ser ku verasidadi i onestidadi. Ok Gentis, N sa ben kumesa live. Muito bom. Primeiro di tudu, N kre fla tudu algen di PAICV ki es suspenson di ileison dia 30, ami dja N sabia, dja N odja el antis di kenha ki meti prusesu i tribunal, antis di tribunal disidiba, ami dja N disidiba. Gentis, si N ten razon, nhos da dedu pa altura. N faze live ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, ka sinku, ka ses, ka seti publikason sobri suspenson di PAICV. Agora, xa-m papia go pa kenha ki tene tudu es prublema li dentru di PAICV. Prublema di dentru di PAICV ki sta Kel simenti di prublema di dentru di PAICV é Nuias Silva ki é prublema di PAICV. É ka Julion Correia Varela, é ka Rui Semedo. I nen é ka Cristina, nen é ka Filú, nen é ka Zé Maria Neves. É purki é kenha ki sa ta konkore pa prizidenti ki kre ser prizidenti a forsa, asima di konstituison, asima di lei, asima di vontadis di militantis i asima di vontadi di povu é Nuias Silva kandidatu. Purkê N falaba na vídius antis ki kuandu nu ten un prizidenti di kanbra, visi-prizidenti di partidu, e ta abuza di influênsia di se puder. Djentis, nhos tudu ta lenbra kes live ku N fazeba antis ki N fla PAICV ka pode ten un visi-prizidenti, prizidenti di kanbra. Kuzê ki e ta faze? E ta pode dizenpenha funson dentru di se kanbra, ma e tene puder na mon di partidu. E tene prizidenti djuntu ku el, e tene sekretáriu jeral djuntu ku el, e tene kes kabesons i elite dentru djuntu ku el, purki el sta dentru di PAICV, el é visi, el é, nu é prizidenti di PAICV. Un visi-prizidenti é prizidenti di PAICV. Ai nhos ka sabe kel-li? Nton, e ten tudu kel elite, kel sistema, tudu kontroladu na el. I komu é prizidenti di Kanbra di Son Filipi, kuzê ki el ta faze? El tene populason di Son Filipi tudu kontroladu pa el ô algen di Fogu, purki ael é di Fogu. Nton, el ten dosiê di partidu, di PAICV, el ten tudu kresimentu dentu di PAICV. El kumesa na pioneru, E pasa pa várius fazis dentu di PAICV. E ser visi-prizidenti di Janira. Nuia dja dura prizidenti di PAICV, ma so ki visi-prizidenti. Visi-prizidenti é visi-prizidenti. Substantivu é prizidenti, o kontiúdu é prizidenti. El é ka visi-diretor, nau, é visi-prizidenti. Nton, ael é prizidenti. Nton, e ta abuza di puder di prizidenti ku Janira. e também ku Rui Semedo. E agora, quando Rui Semedo decide que ka sa ta concorre pa com que é kenha ki Rui Semedo ta pensa na el? É kenha ki secretário geral ta pensa na el? É na ken ki é vice-presidente. Evidente. Pamodi Julion ka sa ta ba apoia Francisco. Julion ka sa apoia Skapa. Julion ka sa apoia Francisco Pereira. E também Ju, e Rui Semedo ka sa ta ba apoia Francisco Pereira, Francisco Carvalho e Skapa. Kuzê ki es ta faze? Es ta apoia kel ses ekipa ki es tene djuntu ku el, ki é Nuias, ki ta garanti kel omésmu orgonograma, omésmu diligadus, omésmu tudu dentru di partidu, pa kon ki Rui Semedo mantén diputadu na Asenbleia, pa kon ki Julion mantén diputadu i sikritáriu di paicv, pa kon ki Konselhu Jurídiku, tudu kel ki ten dentru di paicv sta dibaxu di kel PAICV ki sta li. Abo é kel PAICV ki sta li. Anhos, nhos ka sa ta faze reflekson spiritual. E Nuias ben di a muitu tenpu. Abo Nuias é ka gosi nau. Francisco é 4 anu ke ser presidenti di Kambra. Nton é nobidadi. Abo ora ki bu ten un algen ki é novu, un algen ku ideia novu, un algen ku vizon novu, un algen ku otus anbison, uns algen ku un otu ekipa, un algen, un algen ki sai di na un velosidadi, bu atxa pamodi kel algen ki sta xintadu sa ta ba dexa-l pa el ba xinta pa tal? N ta faze nhos es pergunta. Tudu kabuverdianu ki sta li é so un omi sensatu i onestu ki ta dexaba Francisco konkoreba el so. É so un omi sensatu i onestu ki ta flaba si, no, Francisco tene tudu kel populason, e tene 25 votu, e e pasa e ganha mpd 2 bes, e reduzi abstenson, I Francisco tene tudu diáspora, Francisco sta na kurason di povu i Francisco ben ku novu pulítika ki ninhun pulítiku ka traze na Kabu Verdi. É so un omi ku spiritu di Deus, un ómi ku vizon, un ómi ku amor, un ómi umildi, un ómi onéstu, un ómi íntigru, un ómi di étika i mural ki ta setaba Francisco Carvalho pa ael e sai di visi-prizidenti i ate ta fikaba visi-prizidenti. E ta apoiaba Francisco i ta fikaba visi-prizidenti nu ka sta nes géra li. Mas kuzê ki ten pur ditras? Nuias ten un ekipa djuntu ku el ke ten ki suporta ke sekretáriu, ke Rui Semedo, ke Zé Maria Neves, ke ke Cristina Fontes, ke Filu, ke Júlio Correia, nton i otus komarkas di PAICV Nuno Duarte, tudu kes kaza velhas do PAICV. I tanbê ku komu Ulisses Correia Silva dja odja putensialidadi di Francisco, sondajen dja durá ki serba fetu. Nton e ta brasa Nuia. Ulisses é un ekonomista, Nuia é un ekonomista, Nuia é un businessman, Olavo é un ekonomista, é un businessman. Nton es ka meste pulítika di skerda. Nton kuzê ki ta fika más fásil Ulisses abrasa Nuia? Nuia abrasa Ulisses di ki ba djobe Francisco, pamodi na Francisco porta é fitxadu, es ka ten bon relasionamentu na Kanbra, na undi ki Ulisses kre tomaba praia kusti ki kustar. Nton Nuias Silva é o arkitetu orkestrador des disgrasia dentru di PAICV. Historial di PAICV, PAICV, korupson di PAICV kumesa desdi 2000, é mutu antis mas el fla ma rekonhesidu na 2011 ki José Maria Neves nega obi voz di povu, ki povu kria i i i omi Aristides Lima ka kria Inocêncio. E militantes di PAICV, kuzê ki na kel époka kontise? José Maria Neves éra prizidenti di PAICV, e pô-l a forsa. Kustu ki kustar ki PAICV perde prizidensial ki Fonseca ganha i i Inocêncio. Gentis, kel simenti li, kel géra ki nhos sta nel gósi li, é ka géra di gósi. É un géra ki ben désdi pasadu. I kandu Janira ganha Cristina Fontes, kes bai, bai Cristina Fontes, bai Filú, bai Janira. Cristina Fontes houve un frakasu ki éra governu di PAICV. Cristina ta reprezentaba governu pamodi el éra ministra na kel époka. Un ministra kóre ku un jóven ki é Janira, un ministra antigu déntu di PAICV, toma un bariméza ki foi un vergonha a partir di kel diróta di Cristina Fontes. Nu ia sta djuntu ku Janira. Nu ia sta la di déntu. Nhos obi li, nunka nu ia sta fora di kes kurupson ki sta dentru di PAICV, di kes ditadoris ki sta dentru di PAICV, di kes mandadoris ki sta dentru di PAICV, kes mamadoris tanbe ki sta dentru di PAICV. Nton, nu ia senpri sta djuntu ku kel ekipa. Kenha ki faze nuia? É kel ekipa la ki faze nuias. Nuias é produtu di Cristina, é produtu di Rui Semedo, é produtu di Zé Maria Neves, é produtu di kel nova gerason, kel di Filu, di tudu es. E Nuias, o inkrivel ki el é, é soube prende kes kel PAICV koruptu, kel PAICV ditador, kel PAICV sen dimokrasia, kel PAICV ki nhos militanti, militanti di PAICV, anhos é, anhos é un lixu na PAICV. Nhos ka ten ninhun puder. Nhos ta kóre rua, kutelu, sol, Tudu kau, bati na porta, briga, da ataki. Ami é PICV, ti N móre, N nase PICV, N ta móre pa nhos fika so ku nhos dodisa. Gósi li, nhos sa ta ben odja tudu kes dodisa ki nhos faze pa PICV, pamodi nhos é ka ningen na PICV. Nhos sabe pamodi? Pamodi nunka. nhos valorizadu komu un militanti di paicv. Purki ki ta valorizadu na paicv é so kupla. Nhos ta ba briga ki ta ben subi puder, ki ta xinta na na skritóriu, ki ta dadu puzison, é so nho ku nha. Anho nhos ta fika la dedu trankadu na boka. É pur isu ki Francisco krê ben da nhos puder. Nton, kes algen ki sta la ka krê pa nhos ten puder. Nton, Nuias Silva é kel algen ki xinta djuntu ku Janira, ki anda ku Janira, faze kanpanha ku Janira, faze kanpanha ku, ku, ku Zé Maria Neves, ki é diputadu na Asenbleia, ki faze tudu kuza. Nuias é ton é tão é um político tão perigoso. Nhos sabe é kuzê ke faze li. N sa fala nhos em termos de política. N ka sa ta fala nhos é perigoso na assassino na kel kel keli não. N sa ta fala nhos em termos de política. N sa ta fala nhos em termos política. É ka se vida pessoal. N sa fala em termos política, de um análise espiritual que n sa faze na política. Então kuzê ki ta kontise? Nuias di tanta maneja ki es sta dentru di PAICV, Nuias senpri staba la di dentu. Nunka nhos odja PAICV txiga sima txiga gosi li. PAICV gosi sta na Tribunal Konstitusional pa Jorge Lopes. Ma é ka Jorge. Ki tene problema na PSV é Nuia Silva. Agora, o impacto ki Nuias kria na PSV é ka impacto positivo pa Nuias. É ka impacto pa José Maria Neves, é ka grandi impacto pa es. É li ki N sa ta ben mostra nhos kuzê ki kontise spiritualmenti. U ki sa kontise na PICV, gentis, é mudansa. É mudansa. Nada se perde, tudo se transforma. E as forças das lutas contrárias, que é uma dialética. Por isso que tudo está em transformação. Agora, militantes de PAICV, como nós nunca nos pega estatuto, nunka nhos prufunda na lei di partidu, ki é sustentu di partidu. Anhos é un ovelha ki dje diskonhese pastor. Anhos é un ovelha ki ka konxe kural. Anhos é un ovelha ki ka konxe nhos pastu. Anhos é un ovelha abandonadu. Nton, Nuias Silva, elite di paicv ten konsiensia di ignoransia di militantis di paicv. Purki si paicv tinha un militantis sklaresidu, é ka Janira ki é militanti di paicv ki é sklaresidu pa tudu algen. Janira é sklaresidu pa ela. Francisco é sklaresidu pa el. Kalikas é sklaresidu pa el. Clara e Clara Marques é sklaresidu pa el. E Carla Lima é sklaresidu pa es. Es es pega statutu, es es lé, es ten konhisimentu. Nuias konxe statutu, Rui Semedo konxe statutu, Julião konxe statutu. Kel tudu elite di paicv trabadja ku statutu na mon. Ago N ta pergunta militanti ki ten más di 20 anu di militánsia, un dia bu pega statutu pa bu studa na undi ki bu sta? É pur isu ki es Nuias Silva é abuza di se puder na paicv. Nes mumentu li Nuias tene mas puder di ki tudu algen dentru di paicv, purki Rui Semedo ka sa konkore. Nhos para nhos analiza kuma é Nuias ki tene tudu es prublema li. Nhos ten ki para, N sa ta mostra prublema ka N ta mostra nhos go vantajen. Pa nhos ka meste di ataki, ka meste, djentis ka meste di ataki. Nton, kuzê ki ta kontise? Kenha ki sta konkore pa prizidenti? É Rui Semedo ô é Nuias? Kenha ki tene más interesi na tudu es? Kabesa baxu di PAICV li, di kurupson, di mintiras, di manipulason, di fraudi, di kunpra konsiensia, di rinka algen di lista, di poi otu algen na lista, di aseita ken ki es kre, é ka Julion. É kenha ki sa ta ba fika prizidenti, ke kustu ki kustar. Anha nha skese di Ulisses na kusta ki kustar. Francisco ka ba tribunal 3 bes, 4 bes. Francisco ka suspendedu konta na di, di Kambra Munisipal. É u ki kontese ku, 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 ku Ulisses Correia Silva, so ki kel é externu. Ulisses Correia Silva tinha Tribunal di Konta, e ten Tribunal di Konta, Inspeson, Inspeson Finanseira di Finansa, e tinha e Procurador Geral di Repúblika. Nton e faze, e tinha ti influênsia na na tribunais. É ka el ki ten kontroli di komunikason sosial. Ulisses Correia tinha tudu ki é kontroli. É ka el ki konjela konta, é ka el ki konjela projetu di Francisco, é ka el ki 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 rebenta, tenta distrui Francisco di tudu manera. Nton, nes mumentu li, so ki nu ta tra-l di sternu, nu ta bai pa internu. Agora, u ki é pior é ki Ulisses Correia Silva, ki é patron di Nuias, pamodi Nuias ka ten komu ganha ileison di paicv i tanben ileison legislativa nu kazu di absurdu ki ka ta ganha porque el é un parseru di Ulisses Correia Silva. Nton, kual interesi ki sta li sime? Agora nu para li nu analiza. Si ka ten nuias, ka tinha es disgrasia. É ka skapa, é ka Francisco Pereira, é ka Francisco Carvalho. Nha sempre modi, nun des ka ten ninhun puder na mon. Nun des ka ten ninhun instituison na mon di partidu. Ninhun des ka ten ninhun influensia dentru di partidu. Francisco ka ten, Francisco tene base, ma N sta fala influensia en termus di administrativu, en termus juridiku, en termus di prizidentis, direson di partidu. Francisco ka ten ninhun influensia, nen Janira, ninhun des ka ten ninhun influensia. Janira ki Francisco sta moda un militanti kualker di PAICV. Janira go foi prizidenti di PAICV. Kuzê ki faze Janira ia tradu tudu puder ki ten dentru di PAICV. Puder di Janira sta na militanti. Puder di Francisco sta na militanti. Na na konselhus diretivus di PAICV, nen Janira nen Francisco ka tene puder, nen Skapa nen Francisco Pereira. Nton kuzê ki ta kontise? Tudu es arkitetura é nuias ki tene puder. Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Djentis, nhos fla-m si N sta sertu ô N sta eradu. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Tudu algen ki sta sertu, bon, N sta ta ben pasa pa otu dimenson. N sta ta, dja N konvense nhos, konvense no, dja N aprizenta nhos ki é nuias ki é prubléma di tudu dentru di PAICV. Mas pur ditras e tene Ulisses Correia Silva, e e tene José Maria Neves, e e tene Rui Semedo, e tene tudu kes la pa pode ten benefísiu. Benefísiu é ka povu. Povu ka ten un benefísiu ku Nuias na presidenti di PAICV. E ka ten projetu, e ka ten afinidadi, e ka ten stratéjia, e ka ten nada pa povu. Ninhun diálugu, nada. Nuias sa ta luta pa ser presidenti di PAICV, pa Julion ser sekretáriu, ô pa ba fika visi-presidenti tanbe, pa el poi se ekipa la, pa linpa Janira ta sai di diputada di PAICV ku Nuias. Nhos obi zen sa fla nhos Kalikas ta sai ta suspendedu Ami N flaba nhos Ami N flaba Kalikas N flaba Carla Lima N flaba tudu kes diputadus ki sta na ladu di Francisco Nhos moku si nu ia subi puder nhos moku ta dexa di ser diputadu Nhos ka ta aprizenta Pamodi kel PICV li nhos ka ta identifika kel. N flaba nhos, gosi li sirkulu sa ben fitxa. Es sa ta ben fitxa sirkulu, mas é ku ilegalidadi. N ta ben splika nhos. Kel é so vizon ki N sa ta mostra nhos di faktus ki kontise. Agora nu ben da mas un otu pasu. Tudu algen dja ntende ki Nuias ki é arkitetu des tudu des tudu disgrasia dentru di PAICB. Tudu algen dja ntende, ka? Nhos da dedu pa altura pa nu da pasu pa otu kuza. Gentis, nhos da dedu pa altura pa nu da pasu pa otu pa otu fazi. N kre odja nhos li ta da dedu pa altura purki el li. Oji N ta diskansa Francisco, Janira, tudu militantis kabesa. Oji N ta traze nhos kel alimentason spiritual. Deus atribui-m un kapasidadi ki ninhun kabuverdianu ka ten. É spiritual. Pur isu ki N sta li. N sta li pa N konduzi povu nes mumentu li. N sabe ki sa farizeus izisti ku Jizus. Kantu Jizus ben, farizeus disvia, mata Jizus. Ami, ami go ki é ka Jizus, mi ki é ka kel algen moda Jizus, mo ki N ta pasa? Nton, Cabral matadu, tudu es. Nes mumentu li, é ka Francisco ki tene puder, é ka Janira, nau. Nes mumentu li, Alex ki sta li, ki sta ta fala kel ki es ka obiba, pamodi N ben komu mo un prufeta, N papiaba di suspenson. N papiaba di suspenson. Ningen ka pensa na suspenson. Tudu algen ignora-m, tudu algen da-m pa dodu. Pamodi é Janira ki ta manda, é el ki se unxi lei, é Francisco, ningen ka kre nada, é Kalikas, es ki ta ntende. Gentis, si nhos ka obi ku mi, Kel barku li ta ba rotxa, nhos ta tonba moku si nhos ka obi ku mi. Akredita pamodi kel PAICV la interu, Janira ka ta salva PAICV nes mumentu, Francisco ka ta salva PAICV. Ki ta salva PAICV e mensajen ki N sa ta ben traze pa es pudi trabadja kel. Ma nu sigi pa frenti. N ta N ta fala nhos ku konvikson, nhos ka oia, ami nen ka PAICV. Jujus kantu ben. Jizus ka ben salva judeu nau, e ben salva os nisisitadus. Nisisitadu é moku. Ami N sta li pa tudu algen. N ka ben, ami N ka Jizus nau, N sa ta mostra faze nhos so un pikenu analisi pa nhos intende. Nu bai na profundidadi nhos ben intende es tudu prublema li. Nhos, nhos odja li gó. Prublema di PAICV é morozidadi. Prublema di PAICV, kel ki Amadeu fla, é falta di trilhajen. Prublema di PAICV é dexa kuza bai. Prublema di PAICV é pensa na union. Prublema di PAICV es es pensa na partidu, es ka pensa na lei. Lei ki ta stabiliza partidu, é ka partidu ki ta stabiliza lei. Ka ten un instituison na mundu ki sta asima di lei. Lei ki ta konduzi partidu. Lei é lus, lei é vulanti, lei é, é, é balansu, é balansa, lei é ekilíbriu, lei é union, lei é responsabilidadi, lei é stabilidadi. Lei é firmeza, lei é pilar, lei é resource, recursos e lei é alicerce. Lei é teto, lei é proteson. Nton PAICV sta fora di lei. Ora ki u ten un organizason ki ta, ki ta, ki ta manifesta fora di lei, é kila ki ta da. Es para li pamodi N subi un kuzinha so pa N fika na fresku. Nhos obi li. Nton, kuzê ki ta kontise? PAICV, es ileison li, si ka tinha Francisco Carvalho, Evidenti ki éra Nuias ta fika el sô. Éra Nuias ki ta konkoreba ku skapa ku kes Francisco Pereira, ninhun des ka tene kapital pulítiku, nen kapital umanu, nen kapital pupulista, nen kapital di influénsia, ninhun kapital. E ka tene ninhun puder. Francisco ku skapa nen bu ka ta papia des. Es ka konxedu, es ka ten vos. Ninguen ka ta identifika ku es. Nton PAICV foka na partidu. Militantis di PAICV es ka konxe statutu, es ka konxe lei, es ka konxe. spiritu di partidu, es es konxe emoson di partidu. Abo e PICV Ferenha. Li é ka di Ferenha. Li sta na konhisimentu. Kuandu bu ten un kaza di algen ki ka konxe se direitu, kel kaza é frájil, el ta ser manipuladu. Purki militantis di PAICV nunka pensa ki PAICV ta txiga kel-li. Kupla sabia ki si parseba un algen ki ta traba es di puder, es ta ajiba di kel manera li. Purki kupla sa ta uza stratéjia. Bazi ka ten stratéjia. Bazi sa ta spera na un ómi pa ben salva PAICV. Un ómi ki es gosta del, ki é un ómi ki es gosta del, ki é Francisco Carvalho, ki tudu mundu gosta del. Bo tudu algen, abo gosta di Francisco Carvalho, ka sta sima di lei. Gosta di Francisco Carvalho, nos tudu nu gosta. Ami N ta apoia Francisco Carvalho, ma gentis, abo ku ta apoia un, un kandidatu na undi ki es sa ta kandidata internu, el é ka tene ninhun puder, sa fraude dentu di partidu, Ami N ta dinúnsia, N ta faze live, N ta fla-s pa es toma prekauson, N ta fla-s pa es faze un abaixu asinadu, pa es faze un un manera di protestu, pa es pa es pa es poi kel kúpula na paredi, tilivizon, rádiu, jornal, traze verdadi. Cabral, Amílcar Cabral, es ka kunpri prinsípiu di Amílcar Cabral. Cabral fla sin, Nu debe tene verdadi na nos bóka. Tene verdadi na nos bóka, si kre bu sufri. Gentis, so ki PAICV, tudu kel ekipa fla, es moku, es ka tinha verdadi na bóka. Es dexa verdadi pasa. Xa mostra nhos li kauza. Muitu inpurtanti. Deus ta kopera ku verdadi. Deus ta opera, kopera ku lei. Deus ta opera ku verasidadi. Deus ta opera ku onestidadi. Ora ki ten un fraudi dentu di partidu, ki é kazu, nu bai pa kel pontu. Kantu vazedu kel kongresu, ki vazedu un ileison, ki bai Izaías ku Fábiu dentru di PAICV. N ta torna bai la na fonti. I fazedu votason di tudu kes kes prizidenti di kanbra i tanben kes kes konselhus di PAICV, kenha ki era milhor kandidatu pa riprizenta PAICV. Nuia staba la, Sueku staba la, Ilias staba la, Fábiu staba la ta konkore el ku Izaías. I tanbê Carla Marques ku Izaías i Fábiu ku más un algen di sel ki nunka fladu nómi é kenha, ki é pa Asenbleia Munisipal Nasional. I kuzê ki fazedu? Fazedu kel votason. Nu en oia fraude pa nu pode intende pa ka ripiti. Gentis, Francisco sta di vantajen. N sa ta mostra nhos pa nu pode sigi pa frenti. I kuzê ki kontise? Fazedu ileison, Izaías ganha internu. Ora ki bu faze un ileison internu dentu di partidu, é dimokrasia. E ta eleje, e ta, bu ta eleje un algen pa votason. I ten un kontratu ki dentru di partidu, kenha ki ilejedu, ki ganha más votu, é el ki ta sigi pa reprezenta partidu i tudu kes menbrus di partidu ô diligadus di partidu ki staba la ki vota i até kandidatu ki konkore ki ka, ki ka ganha, e ta djunta na un kandidatu di PAICV ki é 15 kanbra di PAICV. Un ileison internu Izaías ganha. Kuzê ki Nuias faze? Nuias ka podia ba konkoreba el komu prizidenti di asosiason, purki ta fikaba dja más trilhadu. Es ba ta odja. Ta fikaba más trilhadu. Nton, kuzê ki es faze? Para li. Kuzê ki es faze? Nuias ranja Fábiu. Fábiu é di Musteru. Musteru pa. Pa pa Son Filipi é poku minutus di karu. I Musteru pa Son Filipi é na memu ilha. I di Musteru pa Son Filipi é algen di Fogu, é o mesmu konselhu kuazi. É mo Mai. Mai ten un konselhu, Sal ten un konselhu i ten txeu ilhas ki ten un konselhu. Agora, abo dentru di Fogu, tantu di Santa Katarina i di Musteru i Son Filipi, é un konselhu, es é di Fogu, algen di Fogu é unidu, i nos tudu nu sabe kel-li. Nton, Nuias ka seta i Fábiu, kuzê ki kontise? Nuias, Sueku, Fábiu, tudu es, es ka seta kel ki é legal, ki é na Statutu di PAICV, ki óra ku faze un ileison internu, kenha ki ganha ki ta sigi i tudu ta djunta pa ben di partidu. Nton es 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 ka rispeta statutu, es ka rispeta disizon di partidu, es ka rispeta organizason, es ka rispeta kel ileison, es ka rispeta dimokrasia, es ribelia kontra sima na Kabu Verdi. Si fazedu legislativa ki perde, abo dja bu ten ki ba djobe un otu manera pa bu da, pur izenplu, un golpi di stadu. U ki Nuias faze, es da golpi di stadu na PAIC, na dentru di PAICV. Kuzê ki e faze? Kandidatu, es kria ses kandidatu ki é Fábio. I kel prizidenti di kanbra di Santa Katarina di Son di Santa Katarina di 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 Fogu, ki é na Fogu mesmu, bai apoia. Sueku ki é un prizidenti di kanbra stremu, ki ka ta da pa papia del, N ka sabe papia del, pa mi N pirdi tenpu ku el. Sueku. Dispos, kel minina ki é nova la di Santu Anton, é la di Santu Anton, la di Barlaventu, pamodi ki ka tevi un prizidenti di kanbra di Ilha di Santiagu ou di Mai pa apoia-s? Si bu para dentu di praia, nton es kuza li fika mo tiritorial. Nton Nuias, komu é o arkitetu di tudu es situason pamodi sueku a muitu tenpu ta fladu ki sueku é ka PAICV, sueku é MPD. Txeu algen sabe keli. É un prizidenti di kanbra, e ten mas bon relasionamentu ku MPD di ki PAICV. Sueku ka ten bon relasionamentu ku ninhun kanbra di PAICV. Sueku se relasionamentu é se interesi ki é MPD ki sta na puder. Nton nu ata analiza di kiston i kuze ki fazedu. Fazedu kel ileison, Fábio perde. Nuias kria se ekipa ki é di dentru di PAICV pa ba reunion ku ekipa di MPD na undi ke ba djunta parseria ku maior adversáriu. Eli, abo ki dia en stadu di géra bu soldadu ta ba djunta ku inimigu pa ben atakau, bu ka ta matal? Nhos responde-m. Si bu timi ta djuga futebol, Barcelona Real Madrid Si un djugador di Barcelona parse la na hotel di prizidenti di Real Madrid la na undi ki Real Madrid ta sta na un jantar ô na un konvíviu dispôs ki el é guarda-redes dispôs el da 4 golu pa Real Madrid ganha kuzê ki es ta faze-l? Es ta torna pô-l la difende? Nhos responde, es ta torna pô-l na ekipa pa la difende? E ten ki labantadu un prusesu, purki primeru ta apanhadu kes imajen, tudu prusesu ki é ilegal. Abo un algen ki perde ileison na PAICV, e ka pode ben konkore kontra PAICV. Kel-li é so doidu ki ka ta odja kel-li. Komu nos povu é un povu dizinformadu, kuzê ki ta kontise? MPD kunpra kel kel ajenda ki Nuias foi arkitetadu. I kuzê ki es faze? Es konkore kontra Izaías, es ganha Izaías. Es ganha PAICV. Visi-prizidenti di PAICV. ganha ileison kontra PAICV ki el é visi prizidenti. Gentis, ti inda N ta para N ta pensa kel kuza li, N ta fla si, na ki mundu ki algen di Kabu Verdi, Janira, Francisco, es tudu kes algen di PAICV la, na ki mundu ki nhos ta vive? Nhos responde-m. Gentis, Visi-prizidenti di paicv djunta ku mpd ganha paicv, el é visi-prizidenti ka é kandidatu a prizidenti di paicv. Kuzê ki nhos ta sperá des kandidatu li nes ileison? Nhos ka ten kabesa pa nhos pensa, nhos ka ten vizon pa nhos pensa, nhos ka oia gravidadi di la i dentru di kanpanha. Kuzê ki N faze? N faze live ki Nuias devia serba suspendedu di PAICV. Ta fazedu un manifestason di militantis di PAICV, tudu kanbras di PAICV. Gentis, N ten razon, nhos da dedu pa altura. Tudu kanbra, Sidadi Velha, Praia, São Domingo, São Jose do Órgãos, Pico e Kanbra di Mai e Tarrafal, tudu kanbra di PAICV ta djuntaba, ki é di ladu di ki kuza, ta djuntaba dun bes ta fazeba un abaixu asinadu, uma manifestason ki é pa lei ser kunpridu pamodi un visi-prizidenti ka pode konkore ku adiversáriu pa ganha partidu kel visi-prizidenti ka ta ben konkore pa prizidenti di PAICV. Nen Janira, nun di nhos ka obi-m. Abo nhos da nhos da-l ala. N flaba nhos, bu ta da bu inimigu ala, el ta ataka-u. Nhos da-l ala. Éra la ki tudu stribilin ta kababa. Era la, nhos ka ta fokaba na, na kuzê ki ki Francisco, ekipa di Francisco pensa. Sabe ka papia na Francisco. Kuzê, bom, Francisco ta trabadja ku ekipa, ka sin? Ekipa di Francisco faze un mau gerência nes, nes problema. Pô, mi n ta apoia Francisco. Mi n ka sta kontra Francisco, não. Es faze un mau gerência. Anhos, nhos Nhos abrasa bandidu, nhos abrasa kuruptu, nhos foraja lei. Anhos, abo óra ki bu foraja lei, ki bu, ki bu, ki bu pasa riba di lei, é krimi. Nton, PAICV entra na krimi. Úniku algen ki debe tomaba midida ku PAICV éra ekipa di Francisco, pamodi kel kupla di PAICV sabia ki Nuia sa djuntaba. Rui Semedo sabia, sekretáriu jeral sabia, tudu es es sabia, purki ses objetivu é sta la na puder. Anhos ki ka sta na puder, ki sa ta ba konkore kel en plenu kanpanha, El é pa fragiliza paicv, é pa fragiliza Francisco, é pa mostra ki nhos ka ten puder, é pa mostra pamodi é un partidu dizorganizadu, é un partidu karagadu di ignoránsia. Óra ki N ta fala-u ignoránsia, di falta di konhisimentu. Purki si ami éra Kalikas, si ami éra Janira, ô si ami éra un kalker di kes algen la, N ta tomaba disizon. N ta tomaba disizon. Ele, independência se toma, independência não se negocia. Óra ku ta toma un independência, óra ku kre, purki abo nhos sa ta luta pa independência di paicv. Kúpula ka kre da nhos. Nton, dja-s kumete un krimi gravi. Kuzê ku ta faze? Éra la. É komu Izaías ganhaba, dja ba tilivizon, dja sai na jornal, dja publikadu, tudu mundu dja sabia di tudu kuza di PAICV ki Izaías ta baba. Kontiseba kel-la kel otu dia, éra un revoluson na PAICV. Gósi li, Nuia sta na txon. Gósi li, sekretáriu jeral sta na txon. Gósi li, Rui Semedo sta na txon. José Moku Deus, sabe pamodi? Pamodi lei foi inplimentadu. É moda bu dexa un algen ki viola bu fidju, bu ka ba tribunal ku el, ô bu ka toma midida ku el. Kuzê ki el ta faze-u? El ta torna viola-u kel otu mininu. Si el roba-u un galinha, bu ka toma disizon, el ta roba-u kel otu galinha dipôs. Nton, kuzê ki kontise? É la. ki tudu disgrasa kumesa. Agora nu da mas un otu pasu, pa nu da un otu pasu pa frenti, gentis, nhos sta priparadu? Nhos fla-m. Nhos fla-m si nhos sta priparadu, nu bai pa otu pasu, nu ta bai pur etapa ti txiga atualmenti li. Nu ta ben intende go vantajen di Francisco li go. Gentis, nhos da dedu pa altura si nhos kre pa N da mas pasu pa frenti. Xa-m pega, xa-m pega li. Xa-m pega li pa nhos da dedu pa altura. Nau, N kre odja pa nhos, pa si nhos sa ta konpanha-m, pa nhos intende pamodi ami N ta txaba. Nes mumentu li, Francisco devia txomaba mi, Janir, es moku, fla-m si, Alex, N kre pa bu faze parti, ainda ki abo é ka PAICV, N kre pa bu faze parti di konselheiru di PAICV, di kandidatura di Francisco Carvalho, purki u ki bu fala kontese moku. Bu prevê un koiza, bu odja un koiza ku nun di nos nu ka odja. Nton nu ka kre kumete o mesmu eru. Gosi li é pa es pega tilifoni sin ki N tirmina pa es txoma-m pa fla, Alex, N kre trabadja ku bo. Ago nhos ta da-m instruson modi ki é pa N trabadja ku bo. Mi N ta traze nhas vizon, pamodi N ten nhas rikursus ki N ten ki é spiritual ki nhos nhos ka ten nel. Nu kontinua. Djentis, ok, nu kontinua prusesu pa frenti. Kuzê ki ta kontise? Dja pasa kel situason. Agora, na désimu kongrésu di PAICV, txigadu un akordu ki pa abri bulitin di inskrison pa militantis di PAICV. Mas un otu, kual é nisisidadi? Nhos ba ta odja. Ami N fla pa é kel di 90 dia, statutu ta fla 90 dia. Kenha ki leva es ideia di ki militanti di 30 dia pode vota? É ka forsa, bo ka ta poi Sekretáriu ku prizidenti ka pode toma disizon a forsa si tudu militanti djunta, ki é militantis di bazi, maioria, si u ten, axu eu, si u ten dos tersu di militanti o di riprizentanti ki luta pamodi ka pode, Nuias ka tinha forsa la. La Nuias ka sta ku forsa. Nuias ben ta ganha forsa. Nuia ka tinha vos. Txentis, nhos obi li. Nuias gosi dja kria vos. Nuias na inísiu ka tinha vos. Tudu algen sa fla Francisco sta ganha, nu ta ganha, nu tene más algen. Nuias ba ta dizenvolve se kaminhada ku agresividadi kaladu. Ten ses ekipa tudu infiltradu, ki é setor administrativu di PAICV, ki é sekretaria, ki sekretaria é kurason, é motor di un karu, di un partidu. Abo na sekretaria ki tudu, tudu sekretaria é moda, é moda un fonti ki ta distribui água pa tudu sidadi, é moda un sentral di lus ki ta distribui iletrisidadi pa tudu, pa tudu sidadi. Tudu kaza ta ten lus, ma so, so paradu mutor, ninhun kaza ka ten lus. Sekretaria é si. Nhos ka sabe kel é kurason di un partidu, é kurason di un kalker organizason, pamodi é el ki ta organiza kel instituison. Kuzê ki ta kontise? Nton, Nuias, ekipa di Nuias, ku Isimedu, sekretáriu jeral, Nuias, tudu kes algen di ladu di Nuias, ba kel désimu kongrésu, fla si, No, nu ta ben abri un aderénsia di militantis. É tanta Gentis, é un é tudu un ajenda. I es fika tudu na nosenténsa. Ami éra kóntra kela. Ami N faze monti live ta briga pa ka ten kuza di di militantis, poi ka nisisáriu. Kual é objetivu di faze un kanpanha di aderénsia di novus militantis? É kel-li ki é prubléma. É ki, bo prubléma é li ki sta. Kuzê? Es ba ta aderi, en vez di es restrutura i pripara partidu pa ileison interna, nau, es es ba ta mete karga na partidu. Janira ku Francisco ku tudu ses ekipa, nau, sta tudu ok, tudu ok, tudu na pasismu, tudu na ok. Ala tudu na ok dja ben spludi. Kuzê ki faze ku nhos odja di bo? Es abri i Ah, ah, Silva Fina, N ka sabe N obiu nau. Kontinua ta skrebe, N ka sa ta oi. N oia, N oia un kuza fla Palermo, ma bo ka sa ntende nada. Gentis, nhos obi, dizimola. Prublema é ka mi. É mi ki suspendi, é mi ki suspendi, ami N odja suspenson antis. Abo é, é mi ki toma e militanti falsus, é mi ki tra nomi di lista, é mi ki ba vota kontra PICV. Prublema é ka mi, é mi ki sa kandidata. Gentis, é un ignorânsia nhos ben foka na mi. Foka na mi ka vale nau, nu foka na nuias. Nu foka na Nuias. El ki é prubléma di PICV. É Nuias ki tene nos tudu li ku es prubléma. Nton, ami N sta li pa disfaze es prubléma. Ok? Nu analiza. Dispôs, fazedu désimu kongrésu, ki é pa lista di militantis. Nhos ba ta faze kes riflekson pa nhos ba ta konpanha lista di militantis. Pa kuzê ki un partidu na béspa di ileison ta abri lista di militanti? Xa-m faze nhos es pergunta li. En plenu dispôs ki ia ser votadu kóntra asosiason di paicv y es ba fika, mpd fika ku más algen di ki paicv. Ki dia ki maioritáriu ta fika minoritáriu y minoritáriu ta fika maioritáriu na reprezentantis? Agó nu ata djobe koiza di pa frenti. Nhas para li N pode konpartilha. Y nton kuzê ki ta kontise? Nton kuzê ki ta kontise? Nhos repara li, nhos ta odja. Nton, abridu lista di, di militanti pamodi ku é di 90 dia na Statutu 31, el ta fla-u no, a partir di nove, mais di 90 dia komu militanti, bu ten direitu a votu. Agó nu analiza di go. Es faze désimu kongrésu, tudu ajendadu, tudu studadu, tudu stratejadu y ekipa di Francisco, militantis di PICV ka faze trabadju di kaza. Anho nhos ba pa géra sen pripara kuartel. Anho nhos ba pa géra sen stratéjia. Anhos nhos ba ta muda stratéjia di akordu inimigu. Nau! Óras ki ta ba pa géra, bu ten ki ten planu A, planu B, planu C, planu D. Ekipa di Francisco entra na es ileison li ku pamodi PICV sta onestu. Pamodi abo, ago, PICV ka sta onestu desdi 2011. I ku Janira tanben ki es faze kanpanha ki es da Janira na txon. Janira ten tudu kel konhisimentu li. PICV xeiu di podridon. Janira ten segredus di PICV ki e podia abriba boka e spadjaba tudu kuza. Ma Janira ti inda sta kauteloza. Abo bu ta fika kauteloza ku bu inimigu? Abo bu inimigu ta mata bu fidju, bu inimigu ta mata bu maridu, bu inimigu ta mata bus kamarada, bu inimigu ta nvadi bu kuartel, bu inimigu ta faze fraudi, ta faze tudu, inda bu ta kontinua ta kubri pamodi bu sta na kel-li ki é mentalidadi di kabuverdianu. É pur isu ki Ibrahim Traoré di Burkina Faso es toma forsa puder. É pur isu ki na Mosanbiki, Mundilandi, tanbe sa ta ba toma tanbe es inpoi ta badu ileison ten ki es es fo es sa ta forsa. É pur isu ki tudu kes país Merka tomadu a so a so sangu i feru. Pa Merka ser indipendenti matadu un monti di algen. Nhos sabe? Nhos ba ta odja, acho ki na 1775, ku General Jeff, Jefferson, George Washington, tudu es kontra Inglaterra, ki es é fidju di Inglaterra, fidju di ingleses, nasidu na Estados Unidos di Amérika. Indipendênsia kuandu se toma, Janira e Francisco, ka ten negosiason. Purki bu inimigu sta la ku kanhon, ku granada, ku bonba, tudu pa distrui-u. Bu ka pode ba bai ku papel pa bu inimigu. Bu ten ki arma pa bu pode difende i pa bu ataka na mumentu sertu. Kuzê ki kontise? Abridu abertura di inskrison di militantis. Inskrison di militanti, algen di mpd inskreve na militansia di PICB. Irmon di famílias di Nuias na Merka, xa-m papia si, família di Nuias na Merka fika ta pega tilifoni ta txoma algen pa skrebe na PICB. Tudu algen di Fogu, tudu algen ki e konxe, ku algen di mpd ku tudu, tanbe faze kanpanha djuntu ku el, djuntu ku nu, djuntu ku ekipa di Nuias, ta poi algen di mpd, ki é militanti di mpd, apoianti di mpd pa ser militanti di paicv pa es pode ba vota na Nuias na ileison interna di paicv. Ami N faze es denúnsia. I fika ta txomadu, ta tomadu dukumentu di algen, ki algen ki txomadu, ki tomadu dukumentu, txoma-m, fla-m, Alex, ami N txomadu gosi di N pidi dukumentu pamodi prasa na dos dia pa kaba, pamodi pa pode ba vota na Nuias, kel-li, kel-la. N fla, Modi? N fla si, Abo kenha ki faze-u kel-li? El ka fla-m kenha. Kuzê ki kuzê ki kontise? Nhos obi kuzê ki kontise. Kel óra, el disliga tilifóni, dipôs N torna ben txoma-l pa el da más informason. El fla-m pamodi ki el sta na enbaixada di Kabu Verdi, nau, konsuladu di Kabu Verdi. Ki dia ki un ileison intérnu di un partidu di opozison ta sta la na konsuladu di Kabu Verdi? El pensa ki ami é dodu, es pensa ki ami é dodu. Nton, N dinúnsia, N txoma algens di PAICV, N faze dinúnsia. I N ben N faze live. Gentis, N tene live, N faze live ta dinúnsia. Kuzê ki kontise? Dispôs di ki N faze dinúnsia, ningen ka toma ninhun inisiativa. Bo PAICV ten sô intilijenti. Anhos é sô intilijenti. PSV no kabuverdianu anhos é so inteligenti si era na merka kes algen ki sa ta txomaba pa republikanu pa dimokrata sa fazeba kes es sta tudu na kadia FBI ses tras CIA ses tras polisias di imigrason tudu dja staba ti rapatiadu pamodi bu ka pudi fraudula dukumentus di ileison. I ten delegadus di PICB li na Merka ki ka sa faze nada. Ago nhos imajina li go, nu ata bai. Dispos na Kabu Verdi, na Fogu, algen ki é Francisco suspendedu di trabadju, algen ki é Francisco koredu kel di se puzison, podu na otu puzison, algen di Francisco iliminadu komu parti di paicv ki ta dizinpenhá se kargu dentu di paicv e podu na rizerva, podu otu algen. Ker dizer, tudu skandalu di korupson klaru i Alex ta faze live, ningen di Francisco ka toma inisiativa nen pa obi nha live, nen nha live es ka obi. Pa si es obiba nha live, es podia esclareceba. Es podia fla assim, não, de facto era isso. Mas como na Cabo Verde elite, se era Janira que denunciava ao José Maria Neves, tudo alguém, tudo que es, alguém que PICD, oh não, não tá come Alex. Ala nhos ta paga go. Ala nhos ta paga não, nós tudo ta paga. Ali nos tudu gosi di tormentadu. Nos tudu otu ka sa ta dura. Na trabadju nha tilifoni ka ta para. N ta pega N ta fitxa tilifoni. Ningen ka ta txoma-m. E sin ki N sta. Pamodi N ka ta pode aguenta. E djenti, e tilifonema ki N ka pode kel. Nha sabe, ami, nha tilifoni ta toka más di ki tilifoni ku N ka kre kes algen. ki sa ta fika diputadu, ki sa spera ser ministru, ami nha tilifoni ka ta para, pamodi algen di Fransa, di Olanda, di Inglatéra, di Purtugal, di Kabu Verdi, di tudu kau, algen ta txoma-m tudu óra, nha tilifoni ka ta para, nen nha mudjer N ka ta da atenson, pamodi nha tilifoni ka ta para, ka ta para di ninhun manera, pamodi tudu akontisimentu é purgunta pa li, mo ki kel-li sa bai, mo ki kel-li sa konsigi, N pega N fitxa tilifoni, ago N analiza. Es poi pa 30 dia, di 90 dia es poi pa 30 dia ku lista di militanti. Ago lista sai. N tene kel koiza na vídeo. Sa N tene kel xamada, N tene kel koiza guardadu. Ki minina fla ki sa ta txoma algen na Kabu Verdi ta perguntau si abo é Francisco, es ta kortau di lista. Si abo é Francisco, es ta riskau bu nomi di lista. Gentis, é kela ki é PAICV? Francisco, é kel partidu la ku sa ta konkore pa el? É kela ki é situason di PAICV? Nhos responde, ma abo prublema é legislativa ki sta. Abo nuias, sistema muntadu é na legislativa ki es sa ta odja, es ka sa ta odja tira, iliminandu Francisco, Kabu Verdi ta kontinua sima sta. Francisco é soluson di povu. Nton, komu Francisco se subi, monti algen pudi para kadia, ka si? Monti algen pudi pui dinheru pa tras, i un monti prublema, ta kortadu tudu kes kuza ki Francisco fla. Nton, tudu kel é un amiasa pa tudu kes bandidu ki nu tene dentru di Kabu Verdi na puder, tudu ladron ki nu tene, koruptus ki nu tene na Kabu Verdi. Nton, es apusta tudu na nuia. Abo tudu asenbleia, tudu ministru, tudu kes jentis, tudu ma moku, jui moku, tudu se speransa sa na Nuias pa Francisco ka ganha. Nha jenti, é pur isu ki N fla nhu, Nuias é algen ma prigozu ki sta nes mumentu li na vida pulítika. Gosi nen Ulisses, nen Zé Maria Neves, es é ka nada, gosi tudu es é tras di Nuias, pamodi kuzê? Tudu es injeta na Nuias. Agora, N ka se kantu dinheru ki ta injetadu, N ka sabe. N ka se ki parseria ta fazedu, pamodi kel-li ka koizas ki bu ta ten asesu. Mas gentis, sistema di Kabu Verdi sta riba di nuias. Nuias ten ki distrui PAICV pa Francisco ka ganha. Nuias ten ki ilimina Francisco. Kel-la ki é mison di Nuias. Mison di Nuias é ilimina Francisco. Gentis, dja sa un dikretu, ilimina ker dizer di kandidatura di PAICV, nhos militanti, anhos, ai di, militanti PAICV, anhos é lixu. Anhos sta tratadu komu un lixu. É ka mi ki fla nau, N sa ta faze análisi. Es ka tive piedadi di nhos, di bu fidju, di bu família, di bu amor pa PAICV, di bu ténpu, di bu briga, di bu luta, di bu anda, di bus kanpanhas ki bu faze, di tudu kel ténpu ku ten déntu di PAICV, bo ka ten un valor. Gósi li, Asenbleia interu, tudu diputadu dentu di asenbleia, kel di PAICV, un bokadinhu ki São Francisco, kel otu sta di ladu di Nunes, di mpd interu, prizidenti di asenbleia, kanbras munisipais di mpd, kanbras munisipais di PAICV ki sta di ladu di Nunes, prizidenti di Repúblika José Maria Neves, Ulisses Correia Silva, instituisons, prokurador di Repúblika, tribunais di konta, tudu di finansa i tudu instituison di Kabu Verdi sta riba di Nuias, ki Nuias ten ki ilimina Francisco Carvalho. Djentis, N sta sertu? Nhos sa ta ntende kuzê ki N sta fala ku nhos? Nhos sa ntende, jenti? Si nhos sa ntende, nhos da dedu pa altura. Nton, militantis di PA i militantis di mpd, militantis di mpd, gósi li, kual é objetivu di militantis di mpd? Militantis di mpd, tudu sta ku nuias. Janira, nun di nhos ka soe kili nau. Tribunal Konstitusional é indipendenti. Agora nu sa ta ben oia rezultadu. Será ki tribunal ta ser parsial o indipendenti? N flaba nhos ke pa nhos suspendeba kel ileison li pa ka dexa nen txiga tribunal. Nhos dexa go pa tribunal. É tanta falta di konhisimentu spiritual, es ignoran. Agora go ten ki ben go tribunal konstitusional pa ben suspendi. Alex ka ta obidu. Abo, nhos ka sa ta dan valor, nhos ka sa ta valorizan, Francisco, nhos ka sa ta valorizan. Nhos ka sa ta odja kuzê ki N sa ta odja, pamodi nhos ta atxa ki el é ki sta na Mérka, el é ki sta manda bóka, kel-li, kel-la. Kes algen ki sta djuntu ku bo. Abo, óra ku sta djuntu ku ségu, bu ka ten puder di analiza, pamodi bu sta na un ekipa ki ka ta leba-u pa frenti. Kel ekipa la, pamodi nuias, é ka son ekipa ka pode leba-u pa frenti, pamodi nhos sa ta dibati ku maior korupson di Kabu Verdi. Nhos tene tudu instituison di Kabu Verdi kóntra bo. Se é kontra Francisco, é kontra Janir, é kontra es moku. Modi ki nhos ta luta go ku instituison? Nhos ten ki preparaba, nhos ten ki ten estratégia, nhos ten. É ka so faze kanpanha, é ka so bati na porta ba pidi votu, é ka so ben viaja pa Merka, viaja pa Fogo, viaja pa kel. É ka keli problema sta la na sekretaria. É la ki sta problema. Anhos nhos fika, é sima sta fla. Ontem oia un live di Francisco, N ka konkorda. N ta konselha Francisco pa ka entra live di kes la sen es sta na puder. N fla pa Francisco ben live ku mi. Porque nha live ta faze bu voz obidu. Nha live ta faze povo e militantes junta pa luta kontra bandidos. Nu ka meste live di Francisco di kuze ki PICV meste na Portugal, kuze ki PICV meste na Alemanha, kuze ki PICV. Abo se abo nem, nem presidente bu ka ser. Se abo bu sta. Agora, nhos imagina un situason. Por isso ki N ta fla nhos, nhos ten ki prende Pam, dja N ten más di 15 anu ta faze live. Gentis, menti ta dizenvolve. Ami N ta faze leitura na online ki ninhun pulítiku ka ta konsigi faze-l. Ami N ta pamodi dja N sta balizadu na. I gentis, é ka keson di konvense nau, dja N sta balizadu na es. Ami N ta odja kel ki sa ta ben. Ami N ta odja algen ta faze kuza pa mi sen el sabe si el ta ben kaba txiga na mi. Pur isu ki N ka ta responde ningen. Ami N ta ilimina nhas inimigu sen briga kes. Ka ten nun inimigu di meu ki ki ben tenta faze la pa mi. Dispôs el mê ki ta da kabésa na rótxa pamodi se forsa ta vira pa el, se inerjia ta vira pa el. Nton kuzê ki Francisco faze? N ta tra sô un tenpinhu di si mi. Francisco ka podia binha live onti ku se irmon, ku kes mudjeris, ku kes militantis. Kel-la é ka mison di Francisco. Abo bu tene prusesu ta entra Supremu, Supremu nau, Tribunal Konstitusional ki é tribunal más grandi di Kabu Verdi, abo na live ku ku delegados ou o ki for, coisas di PAICV, kuzê ki debe faze? Abo, abo inda é ka presidenti di PAICV, kela nes momento ano nu ka pode ser dentu di guerra pa kel otu sa ta bo sa pensa na da ku tornu. Ker dizer, é distrason. Kuzê ki debe kontise nes momentu li era pa pa ekipa di Francisco obiba ku mi na asosiason ki é pa es labantaba prusesu pa daba tudu prubléma di la pamodi é na janeru é na janeru ki da tudu kel prubléma janeru fin di janeru janeru pa fevereru la ki ta rezolve nu ka staba na kel kel kuza kuza sta na otu nível dja pasa ben kuza di kaderneta Caderneta foi un kurupson ki kurupson di kela nunka nu oia na Kabu Verdi. Kel ki sta ta kontise na PICV li. Agora nhos imajina. Ekipa di Francisco na pájinas ki nu ta sta ta kumenta ka, poi monti pájinas ki es tene. Kes algen kabesons sa pensa na union. Abo nuia sa pensa na union? Abo Abo mo ki bu sa pensa na union si kel otu ladu sa djobi matau? Ami desdi antis N fla nhos ka ten union. A independência se toma, independência não se não se não se, se negocia. Ka ten un país ki toma independência ta negocia guerra. É a força, a sor, txeu ta morre. Nton kuzê ki ta kontise? Militantis ta fla, no, nu debe pensa na reprogramason di partidu pa nu ten unifikason. Abo unifikason bandidu sa ta pripara bonba pa bo, bo bu sta na unifikason. Abo bu sta ta pensa na bu ka lebal tribunal, bu ka lebantal prusesu, bu ka faze nada di tudu krimi ki es faze. Gosi li go, dja es ben da riba di Francisco, ma Francisco kumete krimi. Abo bu inimigu, bu sa ta, abo sa ta kore inimigu mo na kabesa, inimigu sa, gosi li é kapas ti di es ben faze o imposivel, pamodi dja es tene puder, es tene puder na mon. Ma inda, inda, inda ka pirdi tudu nau, inda nada inda ka pirdi tudu nau, inda ten kartas na ki ten ki jugadu. Nu odja un koisa li. I algen na Kabu Verdi fika ta rinkadu di lista. El goi vota na 2021, otu vota na 2014, se nomi ka sta na lista. Pamodi Julion, sekretaria di PAICV, sekretaria di PAICV, Janira fazi post, fla non ten kondisons di liderar o PAICV. Sekretaria di PAICV, Janira é presidenti di PAICV, ka ten kondisons di liderar o PAICV. Janira skreve-l onti, ka? Ami kel-la N odja-l antis Janira muitu tenpu. Ami N ka faze, N ka blokia Julion. Kuzê ki Julion ben fla? Alex é un infernu pa PAICV. Agora, ken ki é infernu gosi? Gosi tudu ta ben para nhos ta analiza. Alex ka ten razon si. No, é ka ken ten razon, non, ten razon. Agora nu analiza kuzê ki kontise. I asetadu sô algen di Merka ku algen di Fogu. Kel-li é na ki mundu, nha jenti? Nhos sa ta, nhos sta na xuxadera, né? PICV sta na brinkadera. Gentis, es aseta sô algen di Fogu i di Merka. Ka sai ninhun prusésu, ka sai ninhun revindikason, kalikas ki ba pa Jornal da Semana. Em vez di kalikas ben pa la i kumi, nhos odja un koza li, es es sa ta odja-m pikinoti, ma grandi ki es semana. N ten mas kredibilidadi na sosiedadi ku karker jornal dentru di Kabu Verdi. Jornal tudu é manipuladu. Tilivizon di Kabu Verdi tudu é manipuladu. Es ta da notisia ki ta interesa guvernantis. Ami é povu ki N ta sta. Kalikas ka, ka, es ka txoma-m. Ami N ten 2 milhon di algen na 28 dia. Nhos sa ta obi? Nhos obi kuzê ki N sa ta pâpia ku nhos li? Ami N ten 12 milhon di movimentason na nha pájina, ninhun podcast ka ten na Kabu Verdi i nen tilivizon. Bu ta djunta-s ka ta da. Nhos odja, nha prugrama é so prugramas di pulítika ki N sta nel últimus ténpu li, ka sin? Nu analiza. Kel-li ka ja envês di es trabadja ku mi, envês di ekipa di Francisco trabadja ku mi, ninhun des ka ta ben pa live pa ben na undi ki sta povu, pamodi é li ki sta ses puder, pamodi é li ki sta bazi, pamodi é li ki sta dimokrasia. Nau, es sa ta bai entra la na Santiago Magazine. Ago Santiago Magazine sa difende nhos? Santiago Magazine sa ta difende ekipa di Francisco? Tilivizon di Cabo Verde sa difende ekipa di Francisco? Kel boka di urna sa difende kuza di Francisco? Nhos responde-m, Eli, Ninhun kumunikason susial di Cabo Verde inda N da skluzividadi a Francisco. I na autarkia N ka pagadu un sentavu. En ves di nhos rekore pa Janira binha live li, pamodi é li ki sta puder di povu, ma nhos ka ta obi, nhos ta kontuina si ka kudadu, nen ileison ka ta badu sta. Mas li na Voz di Povu nu ten manera di nu trabadja purki é li ki sta povu di Kabu Verdi i tudu militanti ta xinti puder kuandu povu sta djuntu ku el, pamodi so militanti ku militanti ka ten puder. Nhos ka sa ntende nada di spiritualidadi. Nhos tene tudu, N da nhos kanal, N da nhos skluzividadi, N da nhos, N ka kobra nhos, N ka, nunka N fla algen ben live pa mi bu da-m 10 konta ô ben kel-li kel-la, nunka N ka ta pidi algen pa ben pa live ku mi pa N kobra. Ami disponibilidadi N ta faze dos, tres live, N tene un kamiza di PICV, N tene mas un kamiza di PICV, nhos odja li, N tene kazaku di PICV, N tene, xa N djobe mas otu kuza di PICV ki N tene riba di meza li, N tene mas un kuza li sin di PICV, N tene kel kel maskra di boka li di PICV, N ten txapeu. Não de txapeu, txapeu N ten ali, N ten txapeu di PICV, N ten bandera di PICV, N ten dos kamiza di Francisco Carvalho. Kuzê ki nhos sa ta spera? Ma nhos ignora-m, nhos atxa-m pikinoti. Santiago Magazine ta txiga na kanal di kel-li é pamodi Alex, ka sin? Nhos ta fla nhos é povu, ka sin? Ma N ka sa ta ben kalka nhos pamodi sinon N ta ben magua, N ta ben magua nhos pamodi prubléma é géra é ka mi ku nhos. Ma kel-li N tinha ki traba pamodi Cabral fla verdadi bu ten ki tene-l na boka. Djentis, N sa sertu ô N sa eradu? Tudu algen ki sta li na live si N sa sertu ô N sta eradu? Djentis, N kre odja nhos tudu li na live. Si N sa sertu o N sa eradu, nhos da un dedu pa altura. Tudu algen li na live, si N sa sertu pa da un dedu pa altura. Ami, N ta mata kabesa pa Francisco. Ami, N viaja duas ora, N paga otel na undi ki Francisco staba. N pasa dos dia ku Francisco, so ku Francisco, ta da pa li, ta da pa la, N faze video Tudu kes óras ki N sta la, N konpartilha tudu nha pájina é sô Francisco. Ninhun di nhos. E nhos sta ta konta ku jornal di Kabu Verdi, asin? Abo puder li ki sta go. Bu ta ba jornal sin, N ka fla pa ka jornal. Ma bo puder li ki sta, li ki é pa nhos ben traze. Poi li ki sta povu. Povu ka sa lé jornal. Povu é bu ta fai kel publikason bu ta poi na Facebook. Povu sa ten tenpu lé jornal. Anhos é ka povu ki ta vota? Anhos militantis ten tenpu ba lé jornal? Ki militanti PICV ki ta lé jornal? Kel bazi ta lé jornal? Ki militanti di PICV ki sta ba lé jornal? Anhos en vez di nhos foka na Facebook pamodi tudu país du mundu Trump ganha pamodi Facebook Trump ka ganha pamodi CNN, PBS, kes tilivizon di ka é na Facebook, TikTok, Instagram Trump rakatxa trabadja. Pamodi bu ta sta na kuartu banhu, bu ta sta ta oia Francisco ta papia, ta oia Janira ta papia, bu tenta poi prublema, kel otu na trabadju, kel otu ta konduzi ta trabadju, kel otu na kaza ke ben di trabadju, kel otu sta ta kuzinha, kel otu sta ta limpa kaza, kel otu, tudu na se tilifoni, pamodi e tene voz di povu, ku Janira ta poi prublema ki sta, lei ten ki kunpridu, kel kel, abo e si ki ta trabadjadu. Nhos ka pode trabadja nhos so. Nhos ten ki trabadja ku povu. Kel é un pa nu kontuina, nu kontuina. Kel é so un ideias ki N da-s. Nu, nu kontuina mas un bes, mas pa frenti. Dispos. Ta ben txiga ta setadu so algen di Fogu ku algen di Merka. Nha jenti, na ki mundu ki un partidu ta resebe, ta seta so un ilha ku kel otu ki sta li Merka? Kel-li na ki mundu ki kel-li ta kontise? Ami kel-li, ami kantu es fla-m, fla, ken sa ta sunha ô nu sta na nuvéla ô na un filmi. Gentis, ten lei di non diskriminason. Nhos ta fala di rasismu, nhos ta fala di diskriminason. PAICV é un partidu di rasismu i diskriminason ku kel ki kel direson di PAICV li ki izisti. Anha nhos ka odja? Purki tudu kabuverdianu ki kre faze parti di un partidu, si kel partidu abri bulitin o aderensia di militanti, ka ten gordu, ka ten magru, ka ten ken ki sta fora, ken ki sta dentu, ken ki di Santiagu, ken ki di Maio, ken ki di. Nhos oi, es torna PAICV. Ami kel-la N ka se nen nomi ku ta ki bu ta distribui-l. Kel-la é kontra lei. Kuandu bu ta seta un ilha, Bu ka ta seta Santiago Sul, bu ka ta seta kes otus lugar. Kuzê ki PAICV faze o kontráriu? Ah, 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 Manuel Alves, el ta trabadja ku lei? El ta, ah, ok, pronto. Agora, é, é kes kuzas e Manuel Alves sta na live show. El ta trabadja ku lei. Pamodi el ka trabadja ku lei kantu Nuias ba vota? Dja nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. Pamodi el ka trabadja ku lei kantu Nuias ba kria i Fábio ba kria Fábio i ku es ba vota kontra PAICV. La lei ka ta funsiona. La el é jurista, la lei ka ta funsiona, ka? La ka ten lei. La ka ten lei. Será ki ten partidu na mundu ô organizason na mundu ki algen Dja nhos fla-m si sta sertu ô sta eradu. Si ten un organizason na mundu ki visi-prizidenti ta ba koliga ku se adiversáriu, ta ben vota kóntra kel organizason i ka kel kel visi-prizidenti sa kandidata pa prizidenti di kel ki ki kel djunta ku adiversáriu ki ben ganha PAICV. Dja nhos fla-m li. Nhos fla-m li pa N intende. Kiston li, nhos intende un koiza li. Gentis, ami é Janira. Ami N gosta di Janira. Ma verdadi, Cabral fla, é ka pamodi ami é Janira. Janira ta mata algen, N ten ki ser, N ten ki ta apoia-l. Pamodi Janira, es ka toma inisiativa. N ten ki apoia-l. Pamodi mi é Francisco, e ka toma inisiativa. Primeru é nos ki ta primeru é nos ki ta apoia ki debe toma inisiativa. É ka kenha ki sta lonji des ki é pa ben toma inisiativa. Ami u ki N sa ta papia é ka pa digrini imajen di Janira, nen di Francisco, nen di kandidatura di Francisco. N sa ta mostra ki Nuias Silva ki tene tudu es puder pamodi Janira, pamodi Francisco, pamodi kipa di tudu kel-li. É kel-li ki sta prubléma. É li ki sta prubléma ki nhos ka sta ntende. Gentis, ka nu leba-l personal. Janira, ka bu leba-l personal. Manuel, tra kel kumentáriu la di kel manera la pamodi bu leba-l personal. Li ka ten personal. Nu skese personalidadi. Nu sa ta fala óra ki mensiona Janira, mensiona ekipa, óra ki mensiona Francisco, mensiona ekipa, óra ki mensiona Kalikas, mensiona ekipa, óra ki mensiona militantis di bazi, mensiona ekipa, óra ki mensiona Voz di Povu, mensiona ekipa. É sima óra ki mensiona Nuias, mensiona Rui Semedo, mensiona sekretáriu jeral, mensiona es moku. Hã? Nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos li. Gentis, ka nu. Gentis, N ta pidi nhos dizimola. Dizimola. Nhos ten ki obi spiritu. Ka nhos obi emoson. Ka nhos obi nhos razon. Obi spiritu. Spiritu bu ta obi-l é ku razon. Ma ka bu uza bu razon nau. Bu obi spiritu konektadu. Es mensajen li é ka personal, é ka emosional. É mensajen spiritual. Tudu es prublema di PAICV ki sta kontese nes ileison li kontra Francisco i kipa di Francisco ki kontribui desdi inisiu ki es dibia tomaba puzison. Kela sta klaru. Kel ami es txoma-m, ten algen ki txoma-m fla, Alex, bu tinha tudu razon kuzê ku sa ta fla mi. Ten algen ki txoma-m fla si, Alex, bu ten tudu razon. Dja-u flaba mi. Gosi ki N sa ntende-u, gosi ki N sa konprende-u. Tudu ki N sa ta papia li dja N papiaba antis. I kel-la sa kontise. Gentis, konta faktus, no a, no a rezisténsia. Ok? Nu kontinua. Nton, es faze un diskriminason dentu di PAICV. Agora nu odja un kuza li go. Dispôs, ka sta-s dretu, kaderneta di militantis ben sai. Nha sabe ki xanpanha kel post, N lé kel post. N tene un post li muitu inpurtanti pa Cecílio. Nhos odja li, não, Mário Carvalho, xa-m poi pa nhos lé djuntu ku mi, xa-m poi nha óklus. Gentis, Nhos lé li pa nhos odja. Nota do dia, Hoje, dia 28 de 3, o mandatário da candidatura de Francisco Carvalho não teve acesso ao caderneta eleitoral definitivo em Portugal. A única informação possível é que a lista dos militantes duplicaram de 500 para quase 1000. Gentis, anhos, ami N ka sa ntende ekipa di Francisco. Gentis, abo tudu algen ki oia pamodi kel-li é korupson. Ekipa di Francisco ti inda skodja pamodi es sta na un mar di tubaron di koruptus, di bandidu kontra kandidatura di Francisco. Anhos ti na nhos skodja pamodi kel-li é un géra, é un géra más grandi di ki kel di Abron, pamodi kel ki Abron ta fazeba, Abron ta fazeba se kanpanha ta da ataki, ta faze leviandadi, ta faze tudu disparati, ka sin? Má kel-li, kel-li é diministrativu. Abron ka sta na diministrativu. Abron ka tinha asesu a CNE ô a CRES. CNE é Konselhu Nasional Eleitoral ô i CRES ki é di resensiamentu, Kumison di kuza di resensiamentu. Abo kel ki sa kontese dentu di PICV li é pior di ki kel vamos tomar praia ku kustar, kel li é tomar o PICV kusta ki kustar dentu da sekretaria. Bu ka ten komu. Agora nu para li, xa-m muda di puzison di kuza purki kuza N sa ben leba live pa otu dimenson. Xa-m xa-m muda nhas kuzas i nu bai pa otu dimenson di live. Gentis, N kre N kre papia ku nhos tudu un koiza li muitu inpurtanti, muitu inpurtanti ki é nu ser risponsável. Ka nu ser imosional. Nos tudu ten kabésa pa nu pensa. Verdadi é absolutu, é un prinsípiu. Ka ten verdadi pa un i verdadi pa kel otu algen do mesmu faktus. Verdadi é absolutu. Ka ten skolha di verdadi. Ten verdadi. I verdadi ka ta kriadu. Verdadi é faktus. É un prinsípiu. Nton, nos tudu sta li pa nu trabadja na kel-li. Agora nu da más un pasu pa frenti. Nhos odja li si ni, nhos obi kel-li. Presidente do PAICV. É normal? Esta tarde, o presidente do Conselho Nacional de Jurisdição e Fiscalização do partido, Clóvis Silva, explicou os meandros destas eleições, consideradas as mais concorridas da história do partido, com quatro candidaturas. Clóvis Silva não descarta uma segunda volta. 318 delegados irão compor o congresso do partido no próximo mês de maio. 390 delegadu. Francisco Carvalho, 308 delegados, Nuias Silva, 276, Francisco 600 e Pereira, tal. 57 e Jorge Spencer Lima, 55. 700 e tal Todos os de candidatos a presidente do delegados. PAICV conseguiram um número expressivo de delegados nestas eleições diretas do partido que se avizinham, explicou o presidente do Conselho de Jurisdição e Fiscalização do PAICV, Clóvis Silva. Nhos obi. Para ser delegado, ele tem que cumprir alguns requisitos. E o requisito que tem filtrado e, no fundo, determinado a exclusão do delegado é o cumprimento e pagamento de cotas. Cada candidatura apresentou muito mais do que aqueles que foram efetivamente admitidos. As candidaturas que não cumpriram os requisitos exigidos foram excluídas. Clóvis Silva esclarece o celeuma em torno da candidatura de Francisco Carvalho e o Nhos obi. atraso das cotas do candidato. O que nós nos preocupamos, particularmente em relação ao camarada Francisco Carvalho, é verificar, após um recurso do camarada secretário, se o documento que nós temos em mãos é efetivamente falso. E um documento, para ser falso, ele tem que atestar um facto falso. Nós, quando apanhamos o processo, o dossiê, nós o que é que nós identificamos? Talões de depósito. No dia 7, nós estamos em janeiro. No dia 7 de janeiro, no dia 10 de janeiro, no dia 20 de janeiro e no dia 20 de fevereiro. Esses depósitos feitos no nome do camarada Francisco Carvalho largamente ultrapassam aquilo que é a exigência dele integrar ou integralizar as suas cotas enquanto militante. A regularização das cotas em atraso por parte do candidato Francisco Carvalho ditou a admissão da sua candidatura. Silva assegura ainda que o processo foi tratado com base nos mesmos princípios que os outros candidatos. Não há nenhuma situação Nhos obi. que conste de qualquer um desses 4 dossiês que, a serem objeto de recurso, para nós, que seria objeto de qualquer tipo de mudança. Tivemos o cuidado, tivemos o tempo, tomamos o tempo que se teve que tomar. Tomamos mais de uma semana para analisar nome por nome, caso a caso. E a Comissão não produziu qualquer deliberação sem que todos os seus integrantes se manifestassem e tivéssemos maioria para que a deliberação seja efetivamente dada a conhecer. Clóvis Silva levanta como hipótese também uma segunda volta nestas eleições Kel, diretas. kel N ka sen, N ka sa ben pa segunda volta. Pamodi kel-la ka vale a pena. Nu obi kuzê ki nu sa ta papia li, gentis. Do PAICV. Nu obi, nu obi kuzê ki nu sa ta papia. Nu obi kuzê ki nu sa ta papia li. Sekretáriu-Jeral di PAICV, pur isu ki N fla ekipa di Francisco, es é kulpadu. Es é kulpadu, si. Nhos odja li. Sekretáriu-Jeral di PAICV fla, e ka fla di Skapa, e ka fla di Francisco Pereira, ma e fla di Francisco Carvalho. Si kel rikizitus di dukumentu di Francisco di pagamentu di kota, si e ka falsu, pamodi ke Francisco Carvalho ke ses foku? Gente, nhos responde li. Gente, nhos responde li. Pamodi ke ke kes otu, pamodi ke ke kes otu ki kandidatu ke so Francisco? Kuzê ki ta da-u a entender li? Ten un sondajen ki Francisco ganhandu paicv, paicv ta ganha legislativa. Pamodi ki Francisco ganhandu paicv ta ganha legislativa? Porque Francisco é o político mais próximo di povo i di vivênsia, di rialidadi, di sonhu, di vontadi, di saúdi mental, di spiritu di povu di Kabu Verdi. Purki povu ka kre Ulisses Correia Silva. Entãu, tudu es Francisco pa ka konkore é pamodi legislativa ki Francisco ta pode ta ba ganha. Nton Nuias Correia Silva, nhos obi li, Nuias Correia Silva, não, Nu, Nuias Silva ki di, nhos disculpa-m, Nuias Silva, Kuzê ki faze? Ael é un maioneta dentru di paicv, é visi prizidenti di paicv. Rui Semedo dja bota kargu purki el sta na fin di mandatu. É Nunes ki kre da kontinuidadi pa benefisia Ulisses Correia Silva. Nton, na nha pontu di vista, N ta atxa ki es kandidatura di Francisco debe toma un otu dimenson. Purki ekipa di Francisco ten tudu pa ganha es ileison, tantu di paicv i tanben ke legislativa. Agora, komu dja nu ten serteza i tanben Nuias i ekipa di Nuias i ekipa tanben di mpd, tantu internu komu ke legislativa, Francisco é presidenti di paicv i Francisco é primeiro ministru di Cabo Verde. Segundo go ki nu ta analiza li, si Francisco ka ser presidenti di paicv, signifika ki Ulisses Correia Silva sa ta ba kontuina mas 5 anu na puder. I Nunes ta fika presidenti di paicv i e ta ba pa diputadu na asenbleia komu presidenti di paicv, purka axu eu ki presidenti di un partidu ka pode ser presidenti di kanbra. Axu eu. N ka sabe mo ki PSV, statutu di PSV pa pega pa ratxa pa faze di novu, ka sabe nada di PSV. Nen militanti ka sabe nen kuze ki statutu di PSV. É pur isu ki es ta pasa riba di PAICV. Agora go nu en termina live nu para nu pensa. Nu pensa di si. Gosi li, komu Francisco dja pasa na tudu kes fazi, ami N odja, N fla sin, PAICV ka tene kondisons di un ileison dia 30 pa Francisco pidi un suspenson. Ekipa di Francisco ka ovi-m. Ningen ka ovi-m. Francisco, N faze live más di un, más di dôs, más di três, pa pidi suspenson di dia 30, ma bo ka pode ba pa un ileison ku kaderneta fraudoladu. Bu ka pode ba un ileison ku konselhu administrativu da sekretaria tudu, tudu korompidu. Abo, bu ka pode ba pa un ileison si tudu algen ki ta ba vota ten ki sta na kadernu i tudu ka sta na kadernu i sta algen ti mortu ta ba vota. I sta algen di MPD na kaderneta di PAICV pa ba vota. Nton, ami N fla, ka ten kondisons. Não há kondisons di PAICV ten es ileison li. Agora na ekipa di Francisco e menti di kes militanti di Francisco, es fla si, no, nu ta bai nu ta ganha simé, si kre ki korupson é di Deus libra nhos di disgrasia. Purki u ki N sa riparaba, ta ba da kel ileison la, ten zona ki pudi matada konpanheru, nhos sabe pamodi? Pamodi más di ka se kantu algen iliminadu di lista. Ten algen ki ka sabe nen se nomi na undi sta. Agora, u ki é pior, sta kes mortu ki algen ta vota na lugar di mortu. Sta kes algen di MPD ki ta vota na lugar di militanti di PAICV. I E ten ora ki bu ta vota, nhos obi li, ta bo ora ki bu ta vota, bu ka ta vota sentralizadu. Votu é desentralizadu na Europa, na Portugal, na Fransa, na Holanda, na, na Brockton, na Flórida, na, na tudu kes lugar nu ta bai, na Fogo, na Fogo, na São Filipe, na Musteru, na kuza, na Praia. Na Txada, na Vila Nova, na kada konse. Nhos imajina, un disentralizason di votu ku korupson i fraudi. Gentis, nhos fla si N ten razon o N ka ten razon. Abo, kel suspenson di ileison dia 30 é sa ben da Francisco vitória. Agora, gentis, N ta pidi ekipa di Francisco dizimola. Kes koizas ki N papia di di ki ekipa di Francisco dexa txeu kuzas pasa porque es pensa ki ten honestidade, es ta pensa ki ten veracidade, es pensa ki es ileison é transparente, é ka era transparente, é ka ta serba transparente. Nton ami N sa ta fla na undi ki nhos debe toma medida. Kantu N papia di Janira, N ka papia kóntra Janira. Kantu N papia di Francisco, N ka papia kóntra Francisco. Kantu N papia di Kalikas, N ka papia kóntra Kalikas. Janira, es ka ben live ku mi, ou ki for. Kel otu, más kel otu, más kel otu, más kel otu. Purki nos nu sta no memu barku, nu sta no memu avion. Si avion kai, nos moku nu ta móre. I ami, N ka kre ben fla pamodi axu eu ki ami N ka kre fla keli pamodi ka bon. Ami é un ami é 2000% di Francisco. Nha pájina, nhos ta bai na tudu algen na Facebook, nhos odja ses pájina, nhos ben nha pájina, nhos ben odja, nhos fla-m kal des ki tene más live, más post, más vídeo di otu algen konpartilhadu na pájina. Nha pájina dja bira pájina más di ki pájina di PAICV. Nton ami N intrega korpu i alma pa Francisco. Agora, es ileison li, sima suspendedu, djentis, nu sta ta ben tirmina live, nu sta ta ben tirmina live ku vitória di Francisco. N kre pa nhos tudu konpartilha kel-li, nhos poi Francisco odja es live li. I tanbe kantu N papia di kel live ki el ba faze ku Mário, ku koza, ka son pa mi é kontra Mário, mi é kontra kes mudjer ki kel-la. Dentru di géra, bu ten ki arma, bu ka ta prizenta relaxamentu, pamodi inimigu ta ataka-u. É kela. Es faze live onti, oji dja sta prubléma. Ami onti N faze live di géra. Pa mi N sa rebenta paredi. Ami N sta na géra, es sta xintadu na skritóriu ta pensa kuzê ki é pa faze na Europa, kuzê ki é kel-li, kel-li, kel-li. Djentis tudu xintadu, relaxadu. Nau, ami N sta na géra, mi sô, na live. Ma é ka kiston pamodi ami é kóntra kel live, nau. Ma é ka mumentu di kel-la. Bu ta faze un live pa muda proposta. Nunka u ka ta poi karosa frentu di boi. Gosi é ka ora di prizenta pruposta ku Francisco na Tribunal Konstitusional. Ka ta fai sintidu. Ma nu kontinua. Nton kuze ki ta kontese nes mumentu li pa tudu ikipa di Francisco toma atenson i tudu militantis i tudu simpatizantis. U ki sa kontese na PAICV é inperativu. Éra obrigatoriamenti kontiseba tudu kel-la. Óra ki ta ten mudansa, ta ten ti matansia di algen. Nu agradese pamodi ka matadu Fransisku, ka matadu Kalikas, ka matadu Janira, ka matadu ningen. Anho nhos, anho nhos ka, nhos ka tene vizon spiritual. Anho nhos tene un vizon emosional. Oh, N ta doda, N ta larga, pamodi N ten ki ganha, N ten ki di kel-la. Dja, nhos kalma, nhos, nhos respira fundu, nhos obi. U ki sa kontese é nisisáriu, purki é mudansa. I pa kel mudansa la ten, é ka mudansa na PAICV, é mudansa na Kabu Verdi. É un nason. Cabral, pa ten mudansa na Kabu Verdi, es ba matu, es ba mata konpanheru ku bonba, ku bazuka, ku tudu. Anos nu ka tene bonba, nu ka tene bazuka, ningen ka sa ta matadu, ningen ka sa ta violadu. Nhos sabe kantu mudjer ki violadu na matu? Nhos sabe kantu mudjer ki ba matu ki ka ben ki dexa fidju? Nhos sabe kantu pai ki fidju? Anos nu sta na un géra gósi li ki é un géra na institusional dentru di Kabu Verdi. Ningen ka meste pega pistola, ningen ka meste pega bazuka, ningen ka meste. Nton, kel ki sa ta kontise li é luta di ditadores ki nuias é kabesa di distruison di liberdadi, di indipendênsia di povu di Kabu Verdi. Nuias é inimigu di povu di Kabu Verdi. Tudu kabuverdianu ki ta izisti na mundu, Nuias é maior inimigu di Kabu Verdi. Nuias ka kre ospital di grasa. Nuias ka kre skola di grasa, nuias ka kre industria, nuias ka kre fabrika, nuias ka kre nada pamodi é la na kel pontu di PAICV é la ki Francisco ten ki entra pa pode txiga na guvernu. Nton la na PAICV N ta garanti nhos un koiza li, militantis di PAICV, nuias é un Ponti ki sta ronbadu. Nuias é un avion stragadu. É un pexi stragadu na meiu di tudu PAICV. Nuias tene tudu es. Famílias i kamaradas di paicv tudu na lua. Ken ki ta apoia-l i ken ki ka ta apoia-l. Purki nu sta na luta di indipendênsia di povu di Kabu Verdi. Nu sta na luta di indipendênsia di imigrantis pa ten indústria na Kabu Verdi, pa ten fábrika na Kabu Verdi, pa ten barku na Kabu Verdi, pa ten universidadi na Kabu Verdi, pa ten kuléjiu na Kabu Verdi, pa ten kaza para todos, pa koitadus sai di baraka, pa ten água para todos, pa ten kuartu banhu para todos, pa ten barku di industrializason, pa ten ospital di grasa, pa ten tudu kondisons pa korta kes djipon. pa korta subsídiu na pulítiku, viajas na pulítiku, tudu kel-li é un nuias. Gentis, xa N torna para pa N sentra riba di kel-li. É un parafuzu ki sta na kel motor ki ten ki trokadu ki é nuias. Si ka tradu nuias di la, purke é ka Francisco Pereira ka skapa. É Nunes. Nton, José Maria Neves e, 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 e Ulisses Correia Silva, Olavo, governo, tudo, Rui Semedo, tudo esse, es têm aquele parafuso que é Nunes, que é inimigo de Cabo Verde. Ele que não foca na Julião. Julião sa ta trabadja pa Nuias. Ka nu foka na Rui Simedo. Rui Simedo sa ta trabadja pa Nuias. Nhos odja kuzê ki es faze. Duranti 4 anu di mandatu di PAICV pa, pa ekipa di Nuias, Julião, Rui Simedo i, i, i tudu kel ekipa di PAICV, sen Ulisses, sen Zé Maria Neves, N sa ta fala nhos na storial des 4 anu ki Rui Simedo dadu PAICV. Es ka konsigi un novu militanti. Dispôs di es ganha ileison di 15 kanbra, autarkia, ku kandidatura di Francisco, sô na Purtugal, kadernu ileitural ki gaju skrebe di 500 para na 1000. Na Fogu, N ka se kantu, 600 ô 700. Na Merka, N ka se fla, fla di 3000 i tal algen. Nen tudu ka podu. I na Sal é 600 algen, 600 algen na Sal. Na Mai, na tudu kes ilhas ki metedu, di un kandidatura di Francisco, nhos odja kantu e ta entra PAICV más di 5000 novu militanti. Nhos atxa ki é normal? Duranti 4 anu, 4 anu é 365 dia, más 365 dia, más 365 dia, más 365 dia, zeru, na períodu di 2 mês, pa bu tene más di 4 mil, di noti pa dia. I dispôs, ta rinkadu algen ki sta na lista. Nhos atxa ki é normal? Nton, kuzê ki N krê papia nhos tudu ki sta li sen mi? Tudu kel-li é nuias. Pur isu ki nuias sa ta viaja tudu kau, e tene tudu nuias. Nuia é un disgrasa di PAICV. Si ka tradu nuias di PAICV, akredita, pamodi PAICV, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li, pamodi PAICV ta kaba na nada. Nuias ta distrui nhos partidu. Nuia ta distrui famílias di PAICV. Mi ta da mágua kes mudjeres ki ten 20, 30 anu di PAICV. Kes rapaz ki sufri ku dirotas, Jamir Rafael Amado, tudu kes nhos ki é PAICV, tudu kabralista di PAICV, Nuia ta distruí-l moku, ta ben fika tudu Veiga, ta ben fika tudu Ulisses. Es ajenda li é ten un prolongamentu, Cabral ta móre. Francisco sta traze dia di Cabral. Cabral ta móre. Stória ta kaba. MPD ta torna xinta na puder i PAICV é ka PAICV. É pa na kria otu partidu pa ben konkore? Nau. Gósi li, kuzê ki Francisco debe faze ku ses ekipa? É na lei, ka si nu ta bai pa lei. Nu ta bai pa lei. Nu ta bai pa lei. Gentis, nu ta bai pa lei. Tudu militanti di PAICV ki inskreve novu militanti, tudu ten ki ser aseitu. Kes ki ka setadu, moku ten ki entra lista, primeru di tudu. Ou nunhun militanti ka pode vota, nu ta finka pe. Si kre é lei di ses ma si bazi djunta pa difende, nton PAICV ta ratxa. Pamodi si ka to, si nho, si nhos, si ekipa di Francisco ka toma puzison gosi li. Ah, si ekipa di Francisco ka disidi gosi li, en plenu bomba i gera na matu, pamodi kel-li é gera riba kama, kel-li é gera dentu di kaza, kel-li é gera na trabadju, kel-li é gera na rua, kel-li é gera na tilivizon, kel-li é gera na Facebook, kel-li é gera na tudu. Si ekipa di Francisco ka tra proveitu di es dia 30 li pa frenti pa reorganiza é ka di ba bati na porta pa algen vota nau. Trabadju na terenu ta fazedu pamodi kes algen ki sta faze trabadju na terenu sta faze pilon di trabadju. Gosi di nu prisiza go di un ekipa di Francisco juridisialmenti ku prosesu pa nu bai go. Gosi go nu ta xinta go na lei. Si nu xinta na lei, Julion ka ten tudu kel puder. Si nu xinta na lei, militantis ten ki instruídu pa pode labanta pa luta pa PAICV. Si nu xinta na lei, ka pode ter asetadu, si kre, el si kre, statutu ta difende ki disizon di kenha ki ta entra lista é di sekretáriu jeral. Si tudu kel militanti di Francisco rezolve kontra kel pamodi númeru é un abaixo assinado é un koisa gravi ta ba tilivizon ta ba jornal ta ba ta ben pa live ta ba tribunal ta ba tudu pamodi é ka pode disidi pa el seta so di fogu pa el ka seta so di pamodi é kual é kritériu ki sekretáriu jeral ta disidi pa seta so di fogu é pamodi nu es ten indísiu di fraude nton Tudu nomi ki tomadu ten ki ba djobedu a penti finu. Nu ta bai go pa lei. Kuzê ki vantaja ta da? Vantajen ta da pa Francisco, porque Francisco senpri ben ku transparênsia. Abo Francisco ka manipula militantis. Abo Francisco ka toma nomis di algen pa paga nomi di otu algen. Abo Francisco ka riska algen li algen di lista. Abo Francisco ka ten puder asesu a kaderneta. Nton gosi li Francisco ten ki ten asesu, ekipa di Francisco ten ki ten tudu direitu pa exiji. Nhos ten ki sai di di dentu di kaza, kel-li é pa Janira. Kel-li é pa Francisco, kel-li é pa Kalikas. Nhos ten ki dexa di pensa asi. Gosi nu ten ki bai mo Trump. Nhos sabe mo ki Trump ganha ileison? Ku géra. Trump da tiru pa tudu banda. E spanta tudu ses inimigu. Francisco, nes mumentu li, Nhos ten ki sai di gaveta, nhos ten ki sai di, di skritóriu, nhos ten ki sai koza, nhos ten nu ta ben go pa live so ku verdadi, so ku prugrama. Pur izénplu, kel-li é nha sujiston, Kalikas divia binha pa live pa ben mostra indignason di ki militantis di otus lugar ka setadu. Nu ten ki briga pa el. Mo ku ta setadu ou ninhun ka ta ser asetadu. Nu ka nen preokupa ku nuias, ku sekretáriu jeral, ku kel i kel nau. Nu ta bazia na kaderneta pamodi é la ki sta ileison. Si nu ka foka na kaderneta, si nu ka trabadja na militantis ki sa ta ser aseitu i militantis ki sa ta ba vota, ka vale a pena. Agora, kuantu a paga kota, ki ka paga kota, ki ta disididu, kela é nhos ku nhos. Kela ka ten nada a ver ku votu. Kela é di aseita kandidatura. Nuias ten ki apresenta se paga 5 kontu. Oi 2 kontu 500 ke paga, mi n ten informason ke 2 kontu 500 ke paga. Porque na 2024, fevereiro de 29 de fevereiro de 2024, um documento de Julião Correia Varela, que foi editado na naquele coisa de de, de PAICV, Congresso de PAICV, Congresso, não, xan djobe ele próprio, não tem ele sim, não tem ele sim, não tem ele, não tem ele sim, nhos para de gente. Xan djobe ele. N ten el publikadu. Dja N fla nhos ki mi sa trabadja séru, N ka sta na brinkadera nau, djentis. N ka sta na brinkadera nau. Nhos para di, antis di kel-li, antis di live. Aí la li sini, ali la li sini. Xa-m para li sini. Nu ten ki, gósi nu ta bai pa lei, ka sin, djentis? Bon dia, karus kamarada. Bom dia, caros camaradas. Julião, Julião Correia Varela. Bom dia para Julião Correia Varela. Ele é 29 de fevereiro de 2024. Bom dia, bom, bom dia e bom dia, camaradas. Na sequência da circulação anteriormente envi enviada, alguns camaradas responderam por e prontamente ao pedido, mas a maioria ainda não deu sinal de vida. E realizamos a reunião no Conselho Nacional e ficamos com alguns promissos pendentes, pelo que podíamos a vo, pedimos a vossa. Xa-m poi óculos pa mon, ka tene óculos. Nhos para di gente, não tem tene óculos. Nhos para di põe óculos na odju pa mon ka sa ta oia letra direito, sa tenta ler sem coisa. E e reunião e atenção para e a realização não fica ali sim, a realização e, e realizamos a, a reunião do Conselho Nacional e ficamos com alguns compromissos pendentes, pelo que podia e pedimos a vossa maior atenção. A situação se coloca nos seguintes termos para aqueles que ainda não responderam. Ah? Os que já e, ah, os que já descontam 2.500 escudos mês só devem repor de 2023 e 30, 30 mil escudos durante um ano, que é 2.500 durante um ano, e entre, entregar à sua instituição financeira uma nova ordem de transferência e permanente no valor de 5 conto mensal, conforme conforme a decisão da penúltima reunião do Conselho Nacional. Os que não estão a pagar cotas devem 60 contos, que é 60 mil escudos referente ao ano de 2023 e deve entregar à sua instituição financeira uma ordem de transferência permanente no valor de 5 contos por mês, conforme decisão da penúltima reunião do Conselho Nacional. Nton, kuzê ki sa ta kontise li sin? Nton, nu ten ki ben pega gósi li lei pa nu bai poi na paredi kel tudu dizórden ki sta na sekretaria i tanben ki sta na konselhus diretivus di PAICV. Rui Semedo ti inda si labantadu un prusesu pa el ben splika di kel votason di Nuias komu visi-prizidenti ki ti inda e ka prununsia kual e risposta ki prizidenti di paicv o sekretáriu-jeral o Nuias visi-prizidenti ten a dizer ou di responder ou di ben splika militantis di partidu porque quando abo é um parte órgãos máximo di um partidu bu ten ki ten um komunikason ku tudu militantis pa flui desenvolvimentu di kel organizason ki é partidu di paicv. Nton, ten ki ba djobedu es situason ki kontise di votason. I tanbe, kadernu ileitural di paicv ten ki sta na mon di tudu prizidenti o kumison di kandidatus, kumisárius di kandidatus, pa es tene na mon pa pode avalua tudu militanti, nomi pa nomi, pa pode ten kontrolu. Dispôs tanbe, tudu militanti ki foi inskritu komu novu militanti, es ten ki ser introduzidu na kadernu eleitoral. É ka so di Fogu, é ka so di Mérka. Nhos ten ki labanta prusesu si kre statutu ta fla e disizon di sekretáriu mas si kazu sekretáriu sa ta aprezenta fraude nes disizon e ka ten kritéritu bo e ten ki ten un kritéritu pa el justifika purke ke so fogu i merda. Un kritériu real, viável. Si kel kritériu é tendensiozu a nuias, nton é ta labantadu un prusésu. I kel prusésu é ten ki ser legal, ten ki ten invistigason. Kual é razon ki Sal ka resebedu, Santiagu Sul ka resebedu i kes otus ka resebedu? Nton ekipa di Francisco Lessendi tene un puder na mon. Di ileison go ta ben go ta ben ten ku transparênsia e ku ileison ta ben ten ku verasidadi ku ileison ta ben ser un ileison dimokrátiku si kre nunhun nomi ka pode entra na lista. Purke ki nunhun nomi ka pode entra na lista gosi li? Purke PAICV sta la na Konselhu ô Tribunal Konstitusional ku un prusésu. Nton, PAICV gósi li, nton kuzê ki ekipa di Francisco debe faze? Ka nhos ben difende PAICV, nhos difende lei, nhos difende transparénsia. Ekipa di Francisco Janir Ofe Lamada, nhos para. Ku es union, nhos para ku da pa mansu. Janira, bu ten ki papia. Janira, bu ten ki skrebe. Fransisku, bu ten ki skrebe. Kalikas, bu ten ki skrebe. Karla i Karlas i Lima, bu ten ki skrebe. Nhos ten ki faze konferensia, konferensia di, mo ki es txoma-l? I. Un un konferensia kumunikason nhos ten ki faze un un konferensia di kumunikason na undi ki nhos ta ben dinúnsia tudu kes fraudi ki sta kontise nes ileison dentru di PAICV. É ka so di kandidatu. Nton nu ta leba-l konselhu, nhos, nhos pode leva prusesu a tribunal na undi ki lista di PAICV foi frauduladu, kes tilifoni ki foi xamadu, ki numeru sta rijistadu, ki militantis tene, kes tudu riklamason, tudu kela bu ta djunta-l ta da un inkéritu, un prusesu ilegal kontra sekretaria di PAICV. Nu ta ben go bai go Purki komu es sa ta poi nhos na paredi, nu ta pôs es na tanbe na paredi. Nton nu ta bai asin. Kuzê ki ten akontiser? Fransisku ta dimostra ki é un ómi perfeitu pa PICV nes mumentu li, purki es Nuias Silva ki tene es ekipa dentru di PICV ta faze tudu es malabarismu la, nton e ten ki ser dinunsiadu. Gosi li bu ten ki temos que chamar o boi pa se nomi. Se Julion ka sa seta nomi di tudu lista ten ki ba un konferensia di inprensa. Nhos ten ki ba konferensia di inprensa pa nhos kumunika tudu povu di Kabu Verdi ki inskreve, purki Konselhu Jeral di PAICV, Sekretáriu Jeral di PAICV ka seta ninhun di xis ilha, númeru. Nhos ten ki poi kes númeru, nu ta trabadja, nu ta trabadja di tudu kel prusésu la. Ku povu, na boka di povu, na vos di povu. Asin, nu ta pode pô-s na paredi, pamodi é li ki sta vantaji di Francisco. Agora, N krê dexa kel-li komu última mensajen. Djentis, Kel ki sta kontise li é sinal di vitória di Francisco. Ami dja N odja vitória di Francisco. Si tinha ileison dia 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 dimingu N ka sta kridita na vitória. Pur isu ki txeu algen sa ta fla-m ki oh Alex ki no ami n ka bai pretu na branku ma agosi li ku kel abertura li ten ki ten kontrolu nhos ten ki entra ku prosesus nhos ten ki sta riba di sekretaria gosi go trabadju di sekretaria ka meste nen poi algen ba anda porta a porta nau purki nos nu ta faze nos kanpanha li ki Nuias Silva sa distrui PAICV. Nuia Silva sa distrui famílias di PAICV. Nuia Silva sa ta distrui novas jerasons jovens di PAICV. E sa ta poi algen disgosta di PAICV. E sa ta poi povu kontra PAICV. Bu sabe pamodi? Pamodi ka se interesi. Se interesi é di Ulisses fika na puder. I di aí el fika presidenti di PAICV. É kel-la ki Nuias sta na el. Nuias kre ser presidenti di PAICV, Ulisses na primeiro-ministro i Francisco fora. I anos? Komu si Francisco sai fora, anos i nu fronta. Nton nos nu ten ki poi Francisco. Nu ten ki luta pa Francisco. Militantis di PAICV. I un koisa, si Nuias faze kel-la ku Francisco, nhos imajina nhos ki é militanti ki apoia Francisco, kuzê ki el ta faze nhos? Nuias ten ki tomadu midida kel. Si ka tomadu midida ku Nuias ka vale a pena. Nu sta li ta da pa dudu. Si ka tomadu midida ku Nuias, tudu algen nu ten ki kria un kanpanha ki Nuia é o maior inimigu di PICV. Gente, nhos obi un koisa li. Kel-li é kumunikason susial. Kuandu na un kumunikason susial dja identifikadu un algen ki ta kumete un, un, un kondisons ô un situason di undi PAICV sa ta leba, nton si nos tudu ki ta apoia Francisco, sen exseson, na nos kabésa dja nu intende ki é el ki é prubléma, nton nos nu ten ki rezolve kel prubléma ku nos soluson. É ka ben matal, é ka ben dal ku pou, é ka ben kobal, é ka ben insultal nau. Traze pa Facebook, traze na tudu TikTok, na Instagram, ki Nuias é o maior inimigu di PICV. Gente, si tudu nos, xa-m odja li na mensajen, sin kuzê ki sa ta kontese. Nhos para li pa algen so ta manda mensajen manenti. Si tudu nos, kel-li, Kes li ki é disgrasia di paicv. Si tudu nos nhos es ta trosa ku nhos di paicv. Djenti nhos odja li, odja kes algen li, kes i ke pa nu trabadja kel, kel omi li di baxu li, kel li, kel li ki teni povu di Kabu Verdi ka ta durmi. Kel li ki teni koitadu ku fomi. El e kre pa koitadu fika senba ospital. Ka ten kama purki ka ten dinheru. Ka ten viajen purki bilheti é karu. Tudu txabi di mizéria di povu sta li na Nuias. I kel li, kel prizidenti li ta apoia kel li, i kel sikritáriu li ta trabadja pa el. Nton, PAICV Sta un partidu di korupsãu. PAICV é un partidu di korupsãu nes mumentu li, purki militanti sta fora, ladu di Francisco é ka PAICV fetu pa el, purki Nuias dja suspendi nhos moku komu militanti di PAICV mental, purki nha nhos ka sa pensa na PAICV, nhos sa ta pensa na Francisco komu un solusãu, a el é un disgrasia di PAICV. Nton povu ta ben sufri. Nhos ta dexa kela? Nton pur isu ki N ta fla nhos, nu para, nu faze reunion, fazedu novu stratéjia, nu studa nos inimigu, purki gósi é óra di ekipa di Francisco studa inimigu. Gosi é ka óra di sta da pa viaja pa li, da pa li, da pa dodu, faze kel fésta, faze kuza da mon, faze fotu. Gosi é ka kel-li. Gosi nu ten ki studa inimigu na sekretaria. Tudu ten ki fika transparenti. Si ka sta transparenti, ten ki dinunsiadu. Si ka sta transparenti, ten ki trazedu pa kumunikason sosial. Si ka sta transparenti, ten ki ben pa tilivizon, pa rádiu, pa jornal, pa tudu lugar. Gentis, N krê fla nhos un koiza mutu inportanti. PAICV ten soluson. É nes mumentu li, gósi ki é óra di PAICV. Ok? Agóra N krê faze un anúnsiu li. N ten un live dispôs di kel-li. Gentis, sta un joven na Kabu Verdi, es kre pol na Trindadi a forsa. E txoman oji dizusperadu, ma dizusperadu, e flan Alex es dan ti sugunda-fera pa es ben pegan a forsa pa es pon na Trindadi pamodi N sta dodu. Alex dja N fronta. Ka sta advogadu, ka sta família, el ki sa ta papia. E pidi-m pamodi e ka tene kau di bai, tilivizon ka sa seta-l, jornal ka sa seta-l, rádiu ka sa seta-l, ai el dja el dizuspera. I, i kel dizusperu ki el dizuspera li, pamodi es kre pô-l na Trindadi, pa es ba pô-l na midikamentu, pamodi el é ka sta dodu, pamodi el é un prigu pa sosiedadi. Nton, kel algen li sa ta ben pa live ku mi, sin ki N tirmina kel live li, ki N sa tirmina gosi li, N sa ta ben traze-l pa live, el ki ta papia. Nha jenti, é dor, Kabu Verdi é dor di kabesa. N tene nha kurason pertadu pamodi N ka kre involve na ninhun kazu. Mas nha jenti, ora ku ten Deus, ka ten ningen ki é kontra bo. Kel algen ki é kóntra bo é kóntra se pesoa, pamodi kel ki bu planta é kel ki bu ta kodje. El sa ta ben entra live, N sa ta ben kumesa live ku el, N sa ben txoma-l gósi li pa N pô-l na live. Xa-m odja si el sta priparadu pa nhos pode odja, sô pa nhos odja si el sa ta ben pa live. Ok, djentis, nhos para li. Nhos oia, nhos oia se tormentu. Djentis, nu en djuda-l pa tudu mundu konpartilha pamodi el ka pode ba Trindadi. El fla el ka pode ba Trindadi pamodi ka nen médiku ka avalia-l. Spera só ta txoma. Alô, mos. Yeah, Alex, é mãe, boa noite. Boa noite. Oi li. E nton, N sa ta ben kumesa kel live, N ta ben, N ta, N ta manda-u kuza gósi li bu ta entra na live. Ok, Bu sta tranquilo. preparadu, ma bu sta xinti dretu? Ah, mi sta cool. Ah, bu sta cool? Nton bu ka meste faze live. Não, N sa ta fla-u, ami, ami meste pa djens pode sabe ma mi é ka dodu nau. Algen pode sabe ma mi é ka dodu. E sa ta luta pamodi el é ka dodu. N sta dentu di live ki N txoma-u. Dja bu obi? Djenti, nhos obi? E sa ta fla-l el é dodu. Ago ki dia ki algen ta fla-u bu é dodu, bu ten ki apodu la na kau di dodu. N sa ta ben kumesa kel live, ma nu ka ta. Alex, ami é pronto man, ami ami N ten 18 anu na kausa di mi so, nha família ka ta djuda no, ami N ten No, 40 para, anu di no, idadi. ora ku el live bu ta papia. Ok, N sa ben mandau link gosi li. Gentis, nton nhos prepara, nu ajuda un joven. Gentis, ami, ami kantu e fla N ka sai nen kuzê ki N ta faze. Ma N sa traze-l el ki ta ben papia, ami N ka ten nada di papia. Pamodi nha kanal é mi ki ta manda na el i ningen ka sta sima del, purki li é di povu. N sa ta papia pa kenha ki sa ta ben odja es live li, pa bu para ben pa bu pensa, pamodi na undi ki gaju li sa ta ben papia, el sa ben papia di se prublema. Mi N ka nada ku se prublema, mas N ta da-l vós pa el papia pamodi el é vós di povu. Ok, gentis? Kenha ki ta prova o kontráriu pamodi el é dodu pa ben pa live pa ben papia pamodi el é dodu. N sa ta da-l vós, ok, gentis? Nton nhos pripara, live sa ta ben sai gósi li. Txau, txau, Deus ku nos. É tristi. Nhos pripara. Nho, ali, nhos entra kel live li, favor, ok? Txau, txau, Deus ku nos. Txau, txau.